O le taimi o le ua tine vaega o le taeao lea ua tatonu nei le itula e 6, ia, i le tautua ma le auaunaga nei o le Siufofoga o Samoa le 2EP i lenei foi vaega o le taeao. Ia, ua tatou ulia i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili o le lagi, ia, mo i tatou. Ae tautala ma le agaga faaaloalo e faailo le toe tatala aloaia o a tatou faasalalauga e ala lea i le tautua ma le auaunaga a le Siufofoga o Samoa le 2AP, ia, i lenei foi taeao fou ma lenei taeao manuia. Ia, i lenei aso ua tatou ulia, ia, le aso Faraile nei le aso 2 o le masina amata o lenei tausaga 2026. Ia, ae ao ona tatou mua'i faafetaia le lagi, ia, i lona agalelei ma lona alofa ua tatou toe oo mai, ia, ma tatou toe aulia lenei taeao fou le mea lea. Ia, o le tatou sauniga-lotu o lenei taeao, ia, lea ua tapena mai ai, ia, le Afioga i le Peresetene, ia, le Afioga ia Iosefatu Tafau, ia, mai le Ekalesia Iesu Keriso o le Au Paia o Aso e Gata ai i le Uarota a Paranesi, ia, i le afioaga o Faleaseela i Lefaga i lenei taeao. Uso mai lau faafofoga i le tatou sauniga lotu. Ou te faafeiloai atu ma ou ofo alofa atu Samoa si ou atunuu pele. Mai lava i ona mauga tetele seia paia nai a tatou fanau iti. Ou te faatalofa foi ma ou faafeiloai atu i auauna totofi a le Atua i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga, aua le tauasuina o le ipuvai o le soifua, aua Samoa ma ona tagata. Ua sola atu le tausaga 2025, o lenei ua tatou aulia ma le manuia le tausaga 2026. Ina vivii atu ia outou i le Alii, aua ua lelei o ia, aua e faavavau, faavavau lava lona alofa. O le a tatou vivii atu i le viiga o le Atua ua saunia e le aufaipese. O le tatou Tusi Faitau o le a ou faitauina, o le tusi mai le tusi a Kolose i lona mataupu e 3, fia faitauina le fuaiupu e 18 seia paia le fuaiupu e 23. Faafofoga maia o le a ou faitauina. Outou fafine, ia outou usitai atu iā outou lava tane, pei ona tatou na tatau i le Alii. Outou tane, ia outou alolofa atu iā outou āvā, aua aua foi ne i faaonoono iā te i latou. Ua outou le fanau, ia outou faalogo i outou matua i mea uma, aua o le mea malie lea i le Alii. Outou tamā, aua ne i faaita iā outou fanau, ina ne i faapalapala i latou. Outou pologa, ia outou faalogo i mea uma i outou matai i la le tino. Aua ne i faatagā auauna faapei o e faafiafia i tagata, a ia faia ma le loto faamaoni o lo o matatau i le Atua. O mea uma lava tou te faia, ia faia ma le loto, peiseai ua faia i le Alii, ae le o tagata. O sina upu e tatou te manatunatu i ai i lenei aso, o le a ou aumaia ai le fuaiupu e 23 i le tusi a Kolose na ou faitauina e fai ma matua o lenei aso. Fia faitauina e faapea, o mea uma lava tou te faia, ia faia ma le loto, peiseai ua faia i le Alii, ae le o tagata. Ia faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia. Fai mai o le tusi lenei a Paulo i le Ekalesia Kolose, na matua faafetaia ai e le Aposetolo Paulo le Au Paia i Kolose i lo latou faatuatua moni iā Iesu Keriso. Fai mai ina ua aoao e le Aposetolo o Paulo le Au Paia e uiga iā Iesu Keriso, e i ai lava i latou sa faalogo, e i ai foi latou sa lagonaina le upu sa tuuina atu e le Aposetolo. Ae peitai e i ai foi i latou sa faataligatuli, e i ai foi i latou sa le faalogo. A o i latou sa faalogo, fai mai sa latou maua faamanuiaga e tele ua tuuina mai e Iesu Keriso mo i latou. Samoa e, ua maua atu le 2025 sa feagai ai i tatou ma le tele o faafitauli, o faigata sa faafesagai ma i tatou i le olaga nei. O lenei ua tatou i ai i le taeao segisegi o le 2026. Samoa e, o le fesili, o le a sau tapenaga ma sau sauniuniga i lenei tausaga a o tatou aga atu mo le tapenaina o feau ma galuega o lenei tausaga? E i ai le Tafatolu i totonu o le aiga, o lo o i ai le tama, o lo o i ai le tinā, o lo o i ai foi le fanau. I le fuaiupu e 18 o lo o faapea mai, O outou fafine, ia outou usiusitai atu iā outou lava tane, pei ona tatau i le Alii. O lona uiga, e faatauaina le upu usiusitai. O le tinā, o ia o le pae ma le auli i totonu o le aiga. O ia ua i ai vaega uma o le taulimaina o mea uma i totonu o le aiga. O le fanau, soo lava se vaega, ia e tapenaina o ia i le maua ai o le filemu i totonu o le aiga. Ae fai mai le fuaiupu e 19, O outou tane, ia outou alolofa atu iā outou āvā, aua foi ne i faaonoono ia te i latou. O le upu o lo o faatauaina i i, o le alofa. O outou tamā, ia outou manatua, o le tinā e le o se polotui, a o le tinā o se fesoasoani ia te oe, aua o oe o le ulu o le aiga. O lo o e taulimaina mea uma i totonu o le aiga. O faamanuiaga, e le gata i lea, o fuafuaga lelei aua le tapenaga o totonu o lou aiga. Ae fai mai le fuaiupu e 20, o outou le fanau, ia outou faalogo i o outou matua i mea uma, aua o le mea malie lea i le Alii. O lona uiga, e faatauaina le upu faalogo. Fanau, ua tuuina atu ia te outou vaega uma tou te taulimaina. O le faalogo o lo o faatauaina mo outou fanau. Afai sa faaletonu lena tausaga i lau savaliga, o lenei o le a tau amata lenei tausaga aua lau savaliga. Fai mai le fuaiupu e 21, o outou tamā, aua ne i faaita ia outou fanau, ina ne i faapalapala i latou. O le upu o lo o faatauaina i aua ne i faaita outou tamā ia outou fanau, ina ne i faapalapala i latou. O lona uiga, tamā, o oe o lo o i ai faamanuiaga o lou aiga. O oe o se petiliaka i totonu o lou aiga. O oe o lo o i ai le soifua, le ola atoatoa i totonu o lou aiga. A lelei le tamā, lelei le tinā, o le a faapena ona sologa lelei mea uma i totonu o le aiga. Fai mai le fuaiupu e 22, o outou pologa, ia outou faalogo i mea uma, ia outou matai i la le tino. Aua ne i faatagā auauna faapei o e faafiafia i tagata, a ia faia ma le loto faamaoni o lo o matatau i le Atua. O lona uiga, o i tatou o lo o galulue punouai i so o lava se tiute, se faiva ua valaauina ai i tatou, le gata i totonu o le tatou atunuu, ae totonu foi o le talalelei. Ia e ao ona tatou faamaoni i o tatou tiute ma o tatou valaauga ua valaauina ai i tatou e le tatou Tama i le lagi. Pe itiiti, pe tele se vaega o lo o e galue ai, a o lo o fai mai, ia faia ma le loto faamaoni. Fai mai le fuaiupu e 23, o mea uma lava tou te faia, ia faia ma le loto, peiseai ua faia i le Alii, ae le o tagata. O lona uiga, o le mea e i ai le loto, e mafai ona faia so o se mea. Faatasi ai ma lou faatuatua moni i le Alii, o i ina o le a tapena ai oe e le Alii i so o se mea. O le a mafai foi ona tatala e le Alii pupuni o le lagi ma sasaa mai faamanuiaga ia te oe, pe afai e te faamaoni ma e tautua. O le a lava se galuega, o le a se vaega o e galue ai i totonu o le Malo, totonu o kamupani, so o lava se vaega, ia e faia lava ma le loto faamaoni i so o lava se vaega. Ia faamanuia mai le Atua, tusa ai ma lenei savali ua tuuina atu, ia i ai faamanuiaga a le Tama i le lagi i le tatou atunuu, mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti. Ia faamanuia i feau ma galuega o le a aga atu i ai ma tapena atu i ai le tatou atunuu i lenei foi tausaga, ia aemaise foi nai a tatou fanau i le toe ae o aoga i lenei tausaga, ia i ai le agalelei o le tatou Tama i le lagi. Se i o tatou tatalo. Lo matou Tama o i le lagi, matou te faanaunau atu ia te oe i mea matou te loto atoa i ai. Matou te faatuatua moni ia te oe, ua matou ioe ma talitonu lo matou Tama i le lagi, o lo o e soifua. Le gata i lea, o lou alo pele o Iesu Keriso, o le Agaga Paia o le matou fesoasoani sili. Matou faafetai tele lo matou Tama i le lagi, ona o le tele o au faamanuiaga ua tofitofitia ai i matou uma, mai lava i o matou taitai seia paia mai lava i matou le fanau. Faafetai tele lo matou Tama e o le lagi, ona e te le o tuulafoaiina lava i matou le matou faigamalaga i lena foi tausaga. O lenei ua matou tini taunuu mai i le aso muamua o lenei tausaga. O le a tapena foi Samoa ma ona tagata i feau ma galuega, tiute ma faiva ua valaauina ai i matou, Le Alii e, matou tatalo i lau afio, ia e taimua le faigamalaga a Samoa o le a malaga nei, ia i ai lou agalelei, tatou malaga faatasi ma oe lo matou Atua. Matou tatalo i lau afio, ia i ai au faamanuiaga i o matou taitai, o i latou o lo o lufilufiina faamanuiaga e to mai i lau afio, e mafai ona faamanuiaina ai tagata o Samoa. Matou tatalo i lau afio, ia tatou ma oe i lenei tausaga, ia mafai ona sao ma uli fuafuaga o faamoemoega uma ua alo atu i ai Samoa, ia aua lava tapenaga o lenei tausaga. Le Alii e, matou tatalo i lau afio, tele o matou faaletonu, tele foi o matou sese ma o matou faaletonu, le Alii e. Matou tatalo i lau afio, avea ia le maliu faalavaau Iesu Keriso i luga o le satauro, e fai lea ma togiola ia te i matou. Le Alii e, matou tatalo i lau afio, o ai lava se tasi o fia maua lau fesoasoani i lenei itula, le Alii e. Le Alii e, tatalo i lau afio, ia pai atu, pai ane, pai ifo lou agaga ia te i latou, ina ia mafai ona faasaoina i latou mai faafitauli faigata o feagai ma i latou. Matou afe atu le Alii e, ona o i ai latou o lo o maua le loimata maligi, le Alii e. Le Alii e, matou tatalo i lau afio, ia faapena ona i ai au faamafanafanaga e le gata i lea o au faamaisega mo i latou e tusa ai ma valaau paia na motusia o le mafutaga ma i latou o e sa pele i lenei olaga o matou aumau ai. Le Alii e, tatou ma oe i lenei aso, le Alii e, ia iu lenei aso o tumau lou agalelei mo i matou. O le matou tatalo, le Alii e, ma lo matou agaga alolofa moni ia te oe, ua matou ole ma valaau atu ai i lou lava suafa Iesu Keriso. Amene. O lena ua faafofoga le tatou atunuu i le tatou sauniga lotu i lenei taeao, ia e pei ona tapenaina ma taitaiina ai i tatou e le Afioga i le Peresetene le Susuga ia Iosefatu Tafau, ia mai le Ekalesia Iesu Keriso Lau Paia o Aso e Gata Ai, ia i le Uarota le Baranesi i Faleaseela i Lefaga. Ia ma ua viia le alofa ma le agalelei o le Atua, ia pei ona fofogaina le tatou taulaga faafetai ma le tatou taulaga viiga, ia e le Afioga i le Peresetene, taitai lea o le sauniga, ia lea pei ona fofogaina ma faaleoina, ia lo tatou agaga faafetai i le Atua. Ia o viiga foi e pei ona peseina le auvepese a le Ekalesia a Mamona po o le Ekalesia Iesu Keriso Lau Paia o Aso e Gata Ai, ia aemaise foi o talosaga molia, ia ma ua tatou lalafo faatasi, ia ma le failotu, ia mea uma lava i lenei aso i luma o le Nofoalii o le Atua ina ia agalelei pea lona agaga, ia taitaitama i tatou i lenei foi aso, aemaise o le tatou i ai i le amataga o le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, momoli lea o le agaga faafetai tele lava i lau Afioga i le Peresetene e tusa ai o le tapenaina, ia, o le tatou sauniga lotu po o le tatou taulaga paia, ia, aua lava le tatou va nonofo ma le Atua, sagai ai pea, ia, ana faamanuiaga e le gata i le soifua laulelei o le tino nei, ia, ae sili le soifua ma le tumu faaleagaga, ia, aua lava le tautuaina o lana feau ma lana galuega i afioaga ma ekalesia e pei ona galulue ai. See mai loa le tatou taimi lea ua 19 minute le ua tea nei le itula e 6 i lenei taeao. Ia, tatou see mai, tuuina atu a tatou pesepesega faaleagaga viiga o le Atua, faamaea le tatou sauniga lotu afa le 6, ia, ona tatou ia lea i luga o le tatou polokalame, Talofa lava Samoa. Samoa, omai tatou sii le viiga ma le faafetai i le Atua, ia, mai le Ovepese le Ekalesia Worship Centre mai Christchurch i Niu Sila. E ua tupu matagi i liu pea lava o le aso ma lona agaga, pei o le lou ma lona fuata, se ai o ita ea le po mai o nei mau mea ua tutupu mai, ae ui i lea ou te onosa'i seia peletai. O le amataga o lenei mafutaga, na ui ala malamalama, e masani le Kerisiano i ana tu e faaleagaga. Na sau le tali se i ai se aso, ae tatou nofo ma taufai tatalo. E pule le Atua i le taimi o lona finagalo. Auē o le alofa ua sili lea, nai lo le auro ma le tele o mea, o lo o soifua le faamasino i o tatou tagata lilo, o ia lea na te tofia o e toalua ina ia faatasia lona finagalo ia o galue ma le fiafia. E ua fai mai nisi e le tatau, e laitiiti lona mafaufau, ae manatua e Samuelu ia Iese ma lana fanau. Ao e matutua sa malualii, ae na faauuina lava le uii. O ala o le Atua uso e le malamalama ai lava se isi. Toe manatu ai fo'i Iakopo, na filifili o ia i lona loto i le teine laitiiti o Rasela, o lena faatau mai Iosefa, na faatau atu ai i Aikupito, o le manuia lena sa lilo. O ala o le Atua e faaleagaga e le faaletino. Auē o le alofa ua sili lea, nai lo le auro ma le tele o mea, o lo o soifua le faamasino i o tatou tagata lilo, o ia lea na te tofia o e toalua ina ia faatasia lona finagalo ia o galue ma le fiafia. E ua leitio ai le faataoto i le fafine tautala soo, e leai sona eseesega ma le tutulu o se fale oo, se uso e ua na'o se tamaititi, a taele e tau pisipisi, vaai agaga nae ua matu nei maalilili. I taua afu i le inosia, pei se laau e tu mai ae o ia. O se suiga fou i la'u vaai, totonu o le Ekalesia. Ae ui i lea ou te faamalosi, auā o fuaga o le alofa moni, tauulima oe ma a'u mai le lagi le tofi. Auē o le alofa ua sili lea, nai lo le auro ma le teleuleo, o lo o soifua le faamasino i o tatou tagata lilo, o ia lea na te tofia o e toalua ina ia faatasia lona finagalo ia o galue ma le fiafia. Le polokalame o le Ofisa o Komisi o Galuega a le Malo, Talofa ma le Laufofoga Fiafia. O le sini autu o le faaleleia o auaunaga ina ia vave ma atoatoa lona faatinoga ma ia faia ma le laufofoga fiafia. Ia faatauaina le faaleleia o auaunaga lautele ma ia faamalosiaga tausili a tagata faigaluega uma a le Malo, aemaise taimi e tautua ai mo le mamalu o le atunuu. Ia mataataata ma faaaloalo. E faatauaina foi finagalo faaalia a le mamalu o le atunuu e ala i pepa fesili ma le galulue faatasi ai ma le mamalu lautele. O le naunautaiga ina ia tuuina atu se auaunaga ma le laufofoga fiafia ma le faamaoni e faamalieina ai so o se tasi o le mamalu o le atunuu i lona vave ma le lelei atoatoa. Ma o nei suiga uma e amata mai iā oe. Faamaite suiga lelei. Talofa ma le laufofoga fiafia. Matou mai le Primary School o Sapali, numera 1 atu e P le faalogologo. O le taimi lua tine vaega o le taeao ia, o lea ua afatonu nei ma le itula e 6 i le tautua malaunaga le siufofoga o Samoa le Tuipi lenei taeao fou, ia ma lenei aso fou lea ua tatou ulia i le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua. O lea ua tatou see mai luga o le tatou polokalame Talofa Lava Samoa i lenei taeao, ia taeao nei o le aso Faraile le aso 2 o le uluai aso 2, ia o lenei tausaga 2026, ia lea ua tatou aulia. Ia ua fou foi le tautau atu o le 2026 i le suiga o le fuainumera e pei ona i ai, ia mai le 2025 i le 2026 lea ua tatou i ai. O lea ua tatou see mai luga o le tatou polokalame Talofa Lava Samoa, ia i lenei taeao. Muamua ai lava ona tuuina atu ia le faafeiloai ma le faatalofa i le maualuga o le paia o le aiga Sa Levi, ia e le gata i totonu o le tatou atunuu o Amerika Samoa, ia aemaise foi Tokelau nai tatou paaga, ia i atunuu e fia o lenei kelope pei ona maua tatou faasalalauga i afioaga ma alaalafaga, ia pea foi ona faatonu paulia aua le Atua ma lona finagalo. Faamalo le soifua manuia i lenei taeao. Faatalofa atu le tatou polokalame i le paia o nai matua, ia e totonu foi o maota ma laoa, ia faafogafoga mai i lenei taeao. Malo le soifua manuia, ia aemaise le loaloa nei tatou paaga, le gata o si tatou atunuu pele nei i Samoa. Faatalofa atu Tokelau, ia aemaise foi o Tutuila ma Manua i lenei taeao le Aso Tofi ia te outou, ia aemaise latou lea ua mafuta mai luga o le tatou 2AP Facebook page, ia o le tatou 2AP YouTube channel i lenei taeao. Good morning, malo le soifua manuia, ia malo foi le folau, Viia le Atua, sa faamamafa lava le saunoaga a le tatou failotu lenei taeao, ia, o le alofa o le Atua. Yes, tatou molimauina lenei taeao, ia, le alofa lea o le Atua, ia, lea ua tatou toe feiloai ai pue o manua e le o pue o mala, ia, i lou silasila mai, ia, ma lou tilotilo atu foi vaeane le taeao, ia, i luga o upega tafailagi e tatou polokalame. Ae faatalofa atu, ia, i le susuga ia Faafetai Amosa, ia, le mafuta mai ma se latou aiga i Melebone i Ausetalia, manuia tele tiute ma fuafuaga o lenei aso. Faatalofa foi le susuga ia Seumalu Vaifaga Futi, ia, good morning. Viia le Alii ma Amene. Yes, o le taimi lea lena agai atu ai le tatou sauniga lotu, ia, o lea e pipii mai ai le finagalo, ia, o le susuga ia Seumalu. Momoli foi le agaga faafetai, ia, i le tatou failotu, ia, e tusa o le upu faalaeiau mo i tatou mai le Savali Kirisa, mai se tou faamanuiaga faaleagaga le matupalapala o le tatou atunuu, le tatou sauniga lotu i lenei taeao. Ia, faafetai tele lau susuga Seumalu, manuia tele, ia, fuafuaga foi ma galuega lau susuga ma le aiga lenei aso. Faatalofa atu le susuga Lialiai Aso Alofa, ia, talofa, taeao fou, manuia, manuia le tausaga fou, ia, manuia polokalame faagasolo feagai ai ua aulia le 2026. God bless. Ia, faafetai tele Lialiai, yes. O le alofa lava lea o le Atua e pei ona saunoa le tatou failotu lenei taeao, ia, lea ua tatou i ai lenei aso. Manuia foi, ia, le tausaga fou. Susuga ia Abigail Pongi, ia, good morning. Manuia lenei aso, polokalame lenei taeao. Manuia tausaga fou, Kale, ia, manuia tele fuafuaga ma galuega e pei ona i ai lenei aso fou. Upu o le faafiafiaga lenei taeao e pei ona pesepese atu ai le tatou faipese na, ia, o lea ua fao le vaa o mala, ia, ua tatou i ai le vaa o manu lenei taeao. Ia, o le tatou polokalame, o a mai le e fesili masani tamaiti foi nai, ia, o a mai oe, o a mai outou, ia, ua e agai atu loa nai fanau i totonu o potu aoga, aemaise ia le au tilifu laiti, e aoga faataitai ma le tala le faiaoga, good morning tamaiti, ia, good morning Mister po o Miss po o Mrs, good morning teacher. E mai lo tala faiaoga, how are you this morning? I am very well, thank you. Ia lena, o a mai oe lenei taeao? O a mai lou usu, po o na ua latalata i le aoauli, ia, po o na ua latalata e manava galuega, ia, po o na foi ua latalata le taimi o taligasua ma faiga malologa, ia, o le afiafi. Ia, aua tatou eseese, ia, atunuu lea o lo o aumau ai. Ae o le tatou polokalame, ia, faatalofa atu, o le a le taimi na i ai, fai ana ua e mafuta mai luga o le tatou fola lenei, ia, faatalofa atu le lua api, tatou alaleo masani, A mo 5 40, F mo 9 1.1, F mo 9 2.1, ma le F mo 1 o 7.4, ia, ia tatou faasalalauga lenei taeao, ia, i le mamalu ma le paia o le tatou atunuu. O le tatou auivi, ia, o le tatou mafutaga i luga o peau galo le ea, e te maua faafofoga le tatou ripoti lata mai le tala o le tau, ia, mo Samoa ma Tokelau pe a toe kuata le 7, ia, i le taeao nei. Ta lea o le itula me 7, ia. Ta le itula e 7 ona tatou see mai lea i se vaega foi loto totoga o tatou talafou, ia, faagasolo atu ai lona toe tuuina atu pe a tala itula e 8. Ia, o lea foi e maua i luga o le fola o upega tafailagi, ia, le tele ma le anoanoai o mea o lo o tutupu mai lea itu ma lea itu i le atunuu ma le atunuu o le tatou Akelope. Ia, tatou te talatalanoa i ai ma ou fai tatala atu ai vaeane le faafofoga mai i lenei taeao. Good morning, Ram Lemoa. Good morning mai Aukilani, Niu Sila. Ia, Ia, manuia tele lenei aso lau Susuga Ram, faafetai tele lava le mafuta mai. Ae talofa atu ai foi, ia, i le mamalu o si tatou atunuu. Faatalofa i si vaega sia sa feagai ma galuega le po anapo. Ia, ou te iloa sa e tofa mo tatou malolo. Ia, o lea lava sa faatino le latou a pito laau, ia, i galuega ma tiute, aemaise o si vaega sia nai alii ma tamaitai leoleo sikulati, ia, o le vaega lea e galulue i le po o le sifi po, ia, malo lava le onosai, malo le galulue. Ia, lea foi ua gata le taimi e agai atu ai i aiga sina malologa, o le agaga lena. Tatou polokalame lenei taeao, ia, maua le malosi ma saili malosi, toe fotuai mai foi, ia, pe afai e toe faigaluega nanei. A o tatou lea ua usu mai lenei taimi i le taeao, po o na fua tapena, ia, pe te agai mai amata le taga le 8, ua o lo o galulue pea nei le tele o kamupani ma pisinisi, vagana ai, ia, Matagaluega ma Ofisa o Faalapotopotoga a le Malo, ia, faapena ona feagai i latou ma le latou aso malolo, ia, i lenei foi vaega o le taeao. Ia, o le vaega la lena na e faaumiumi loa a malologa. Ia, ae afai foi na ua e tapena i te usu mai galuega, good morning. Malo lava le soifua manuia. I lenei taeao, e i le vaega talu mai lava ona agai mai le Kerisimasi i le tausaga ua tuanai atu, 2025 e oo mai lava i le taimi nei, e le i faapea a mea ua malolo, alu faasoloatoa. Oka, ia, malo, malo lava le onosai, malo le galulue. Nisi o tatou polokalame faataoto lenei taeao, faamanuiaga soifua ma se fanau le afa le itula e 8, ia, tatou see mai foi lea tatou tala lipotia tuusao mai le Leitio Faava-o-Malo Niu Sila me a tali itula e 9 i le taeao nei. Ae talofa atu le susuga ia Eva Malatai, talofa, alofa atu lenei taeao viia le Atua, ia, mo lenei taeao fou alofa atu mai Gataivai i Savaii. Ia lena, ia, a tele a tala tatou talatalanoa ai, ia, ua lea ou te manatu, ia, o lea e ia mai foi finagalo o le malu o le tatou atunuu, tatou talatalanoa i le alofa o le Atua, ia ua tatau, ua tatau ona tatou talatalanoa i le agalelei o le Atua, lea ua tatou i ai le amataga, le aso lona lua, ia, o le amataga o lenei tusaga 2026. E le manatu, ia, tatou see ma se tatou faafiafiaga, ona tatou oo atu loa lea, ia, i le tuuina atu o le tatou ripoti o le Tala i le Tau mo Samoa ma Tokelau lenei taeao. Faafiafia talofa pese nei a le Tusi Tala Band le taeao mataniu feagai ma le ata. Ua talanoa manu le gagana o le taeao. O ave o le la ua punitia foi i puao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau ma tala uao. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Se ti tau fao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi pula. Le laga aliua pua ina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. ia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le Matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Leitioa foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai Mataniu feagai ma le ata. Talalelei o aso o ai nei Samoana. Leitioa foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai Mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoana. O le taimi le tine vaega le taeao lea ua toe 13 minute le totoe na talia o le itula e 7 i le tautua ma lauunaga nei le siufogo Samoa 2AP. Faatalofa atu le susuga ia Aluma Pauli, ia manuia tele tausaga fou e lau susuga ma le aiga, faafetai tele lava le mafuta mai. A lau tatou see mai tuuina atu le tatou ripoti lenei o le Tala o le Tau, ia mo Samoa ma Tokelau. Muamua atu le Tala o le Tau mo Samoa, ia o le Tala o le Tau mo vaega uma o le atunuu, lea na faamauina le afa le itula 5 i le vave nei le aso, aso Faraile aso 2 Ianuari 2026. O uiga le tau, o a ua savili age malie o le la'i savili mai i sifo, ua ufitia i nei Samoa peitai, o se vaega o peau mamao o le ea o loo taoto pea i matū, ma e aumai ao ma nai timu e aafia ai le atunuu i nisi o taimi. Vaega nei mo le mutali Salafai, ia, ma Tumua nei mo le aso. E ufitia se vaega o le lagi ao ma nai timuga e toulu vavasolo ai, e ono feoloolo le mamafa i le aoauli, faapea nai uila mafai titili ona i ai. Ma le aso a taala se o le ai ai timuga pupuu i nisi o taimi. O le tala o le tau mo ogasami ma gataifale o le atunuu lea na faamauina i le afa 5 le vave nei se aulia le valuaga o le puana nei. O a ua savili age malie o le la'i savili mai i sifo ua aafia ai nei ogasami o Samoa. Vaega nei gataifale ma ogasami i matū mo le aso, o le age le la'i savili mai sifo e 5 i le 10 kilomita le itula, o galo e 1.5 mita 2 mita le maualuga ae mo a taeao. O le age le to'e lau savili mai matū e 10 i le 15 kilomita le itula, o galu mauma e 1.5 mita le maualuga. O se vaega nei gataifale ma ogasami i Saute mo le aso, le age le la'i savili mai sifo e 5 i le 10 kilomita le itula, o galu e 1.5 mita le 2 mita, ma le aso taeao le age ai le to'e lau savili mai i matū e 10 i le 15 kilomita le itula, o galu mauma e 1.5 mita i le 2 mita le maualuga. Here's a morning issue forecast for our Samoa. This is recorded at 5:30 in this Friday early morning today, the 2nd of January, 2026. Situation, light westerly wind flow now prevails over Samoa. Meanwhile, a trough of low pressure over Samoa's marine waters. For the northern marine waters for today, westerly winds are 5 to 10 kilometers per hour, waves and swells are 1.5 to 2 meters. And for tomorrow, northerly winds of 10 to 15 kilometers per hour, waves and swells are 1.5 to 2 meters. For the southern marine waters for today, westerly winds are 5 to 10 kilometers per hour, waves and swells are 1.5 to 2 meters. And for tomorrow, northerly winds of 10 to 15 kilometers per hour, Waves and swells of 1.5 or 1.5 meters to 2 meters. O le aotelega lena o le tala o le tau mo le tatou atunuu Samoa, ia, i o tatou laufanua, aemaise o tatou ogasami ma gataifale e pei ona e faafofoga mai ai. Ia, lea sa faamauina le afa le itula e 5 i le vaveao nei mo le tatou ofisa o le vaitau. Toe faatalofa atu le faafofoga mai o Tokelau, talofa nei, malo lava le soifua manuia. Ia, o le tala lenei o le tau mo outou lea foi na faamauina, ia, i le afa le itula e 5 i le vaveao nei. O uiga le tau o se vaega faatupulaia o peau mama o le ea faatasi ai ma ao ma timu o lo o faaauau pea ona aafia ai le atu toelau peitai o au susu o au susu o savili mai i sisifo agai atu i matua i sisifo o lo o ufitia ai pea le atunuu. Vaega nei le tau mo toelau seia aulia le valuaga o le moana nei e timuga ma e mafa i nisi o taimi faapea nai uila mafai titili e feoloolo faasoloina malolosi savili mai sisifo agai atu i matua i sisifo ma e faatutau nisi o taimi o le sami siisii faasolo ina sousou vaega i ona tua atu o le ai ai timuga ma e mamafa i nisi o taimi faapea foi nai uila mafai titili. Talofa ni Tokelau, here's your morning forecast for you for this Friday situation. An active trough of low pressure with associated clouds and rain continues to affect Tokelau. Meanwhile, a moist west to northwesterly winds flow prevails over the group. And focus minute tonight for Tokelau, occasional rain, heavy at times, and a few thunderstorms. Moderate to fresh west to northwesterly winds, gusty at times, moderate drowsies. And for Fenalo Tokelau, occasional rain, heavy at times, and a few thunderstorms. And as your morning focus for Tokelau for this Friday morning, we have some more update at 20 more minutes to 4 o'clock this afternoon. Ia, ua faafofoga foi si tatou atu mo te Tokelau, ia, i le ripoti lata mai lena o le tala o le tau, ia, mo i tatou aemaise, ia, o outou Tokelau lenei vaega o le taeao, ia, e pei ona faamauina mai e le Ofisa o le Vaai Tau le Peninsula i Molino nei. Ia, aemaise foi o Samoa, tulaga pei ona i ai le tatou tala o le tau, ia, viia ai foi le alofa ma le agalelei o le Atua, leai lava ma se vaega, ia, faapena ona gase pe faapopoleina ai lou finagalo, ia, okay mea uma i le tatou tala o le tau. Momoli le faamalo ma le agaga faafetai tele lava i le Pulega ma le Aufaigaluega a le Ofisa o le Vaai Tau Peninsula Manu nei, ia, o lea ua manino, ia, ma silafia le taotoga o le tatou tala o le tau i lenei aso Faraile. Ia, se ma le tatou taimi lea ua toe 5 minute le toe na talea o le itula e 7, ua vaaia le sulu matagofie o le la ina ia matou i Samoa, ia, tulaga pei ona i ai, agiagi malie foi le savili, ia, viia le Alii i le tau o lagi lelei ma le matagofie, ia, mo se tatou atunuu ma nai o tatou tagata. Faatalofa atu, ia, ia i latou lea ua mafuta mai luga o upega tafailagi, lea faatoa maua mai a tatou faasalaga. Good morning. Ia, malo lava le soifua manuia. Talofa atu le afioga ia Lio Aiga Faletagoai. Happy New Year mai Samoa aulelei. Ia, lea la ua mafuta atu i Alaska i lenei vaega foi o le aso. Ia, manuia le tausaga fou, lau susuga Lio Aiga, manuia tele fuafuaga o lenei aso. Toatele i latou faapena ona feagai ma tafaoga, ia, tulaga pei ona i ai, ia, lenei vaiaso ma lenei vaitau. Ia, aemaise lava foi o, o le taimi lelei faatasiga ma feofoafoaiga, ia, a le mamalu ma le paia o tatou aiga. Faatalofa atu le susuga ia Taulelei Aberila, good morning. Ia, manuia tele le tausaga fou, tulaga pei ona i ai. Ia, faatalofa atu le susuga ia Tavita, Tavita Milo. Ia, good morning, manuia tele nei tausaga fou. Ia, lea loo maimoa mai, ia, i nai birth. Ua 144 i le vaveao matou. Ia, ua lelei. Faafetai tele le mafuta mai. Ah, mea sili lea la latalata le talua lea la vai ala. Ia le susuga ia Tavita. Ia, malo lava le soifua manuia lenei taeao. Ia lena, ae tatou see mai se tatou faafiafiaga, ia, faamaea atu ai le tatou tala o le tau, ia, mo le tatou atunuu i lenei taeao. Faafiafia lau pepese le ava. Morning Stars. Good morning. star. The nights have been long without you, and love is everywhere when you came out. Lay back and I'll touch you. I feel love inhaling in my soul. Just a moment, and I'll play a Bach to set you up on a ride, ride, ride to the morning star. Morning star in your dark eyes, every time you look at me, they shine. Just smile, don't be afraid. If you open the window up there in the darkness, morning star shines the beauty of your love. Let's ride, ride, ride to the morning star. Star, morning star has made my night. Morning star, you light up my life. Morning star in your eyes. Morning star, rise and shine. So leave your cares and worries behind. Let's ride, ride, ride to the morning star. Star. Morning star has made my night. Morning star, you light up my life. Morning star in your eyes. Morning star, rise and shine. So leave your cares and worries behind. Let's ride, ride, ride to the morning star. Star, star, star. Let's ride to the morning star. Good morning, wherever you are. Let's ride to the morning star. Good morning, wherever you are. Let's ride to the morning star. Good morning, wherever you are. Let's ride to the morning star. Good morning, wherever you are. Let's ride to the morning star. Good morning, wherever you are. Let's ride to the morning star. Good morning, wherever you are. Let's ride to the morning star. Good morning, wherever you are. Let's ride to the morning star. Talofa lava, this is Rosita Vai, and you're listening to the Voice of the Nation, 540 AM. Mai. tatou, ia, mai lava i ona aoaotetele, seia oo lava i ona iu. Faatalofa atu le tatou polokalame lenei taeao, ia, malo foi le alausu i galuega ma tiute, ia, aemaise foi fuafuaga pei ona i ai, ia, i ina le tatou motu. Malo lava. Faatalofa atu i le susuga ia Faatupu Magele Te, Magele Too, ia, lea o lo o maimoa mai Christchurch. Ia, malo lava le soifua manuia lenei taeao lau susuga Faatupu ma le aiga, manuteleina fuafuaga, ia, e pei ona i ai lenei vaega o le aso. Faatalofa foi, ia, ia i latou, ia, o lea ua alausu foi i galuega ma tiute, faatalofa atu i Pulega ma le Aufaigaluega Kamani Supermarket e Farmatour, ia, latou a main office i nā i Vaiteleuta, ia, aemaise foi o le latou lālā le i Fugalei, faatalofa atu i le latou lālā i nā i Siusega ma Ululoa, faatalofa atu le latou lālā i o i Salemoa, ia, aemaise foi o le latou a vaega lea o lo o mafuta mai i Vaitele. Faatalofa atu le susuga ia Felise, ia, aemaise foi o le tamaitai na o Nave ma Grace, ia, ma le aufaigaluega. Malo lava le soifua manuia, ia, malo foi le usu lenei taeao. Tapenapenaga, ia, ua e tele lava ia faleoloa ia e matala, ia, tulaga pei ona i ai. O nisi o faleoloa la ua matou faamamalu lava aso malōlō, ia, ua tapuni ai e latou auaunaga, ia, ae agai foi mo latou tafaoga. Ia, ae tele foi o faleoloa, o la e lava matala tele o faleoloa lea na afa aso ananafi. Ia, tapunia nisi o auaunaga le ta o le 12, afa le 12 tapunia nisi o auaunaga le ta 2, ia, ma le tele lava o faleoloa. O ola le matou faaitu i o i Faleata, ia, o le tele o faleoloa, aemaise lava faleoloa, ia, a nai saiga, a faleoloa saiga, a le tau faleoloa saiga, o Frankie, ia, o le Princessa, a, o le Coin Save, ia, ua Vaitele, o le Town, o le tulaga lona lua, ia, tele ina o la ua, o ola le matou faaitu, ia, e le tau alu se taimi foi le tau agai mai i inei Apia e fai le faatau. Ia, aua foi o maua uma i o, a, ia, tele faleoloa tetele, ia, e i ai foi lālā o faletupe auaunaga, ia, ma tulaga faapena, e i ai foi le matou maketi. Ia, mo le vaega lea e leai ni maaumaga, faamalo. Ae talofa atu i le mamalu o le atunuu i nā le maketi i Fugalei, ia, e i ai lava le isi vaega mai ia tatou o e le iloa le toatele, ia, ma le tele o faiga faatauga o lenei taeao, ae talofa atu ai, malo lava le soifua manuia. Ia, aemaise foi auaunaga faagasolo, faatalofa atu i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia, i lenei taeao i latou sa tiute ma le po anapo le ua sui le sifi, ia, agai atu foi i latou le tiute usu lenei taeao, ia, malo le soifua manuia. Le susuga ia Mary ma se latou vaega i nā le vaega lea Falefailele. Ia, manaia lou tilotilo atu i nisi o tulaga pei ona i ai. O le uluai pepe o le tausaga fou a le tatou atunuu lava ia, ia, lea na soifua mai ia si aloalototo lea mai le falemai Tuasivi le motu tele i Salafai. Ia, ma le pepe lona lua o le tausaga fou, ia, o i inei i Ulumotootua. Manaia na i ai le pepe na soifua mai i le Kerisimasi, ia, i le aso o le Kerisimasi. Ia, i ai foi le pepe, a o le uluai pepe lava ia Samoa i le tausaga fou. Ia, lona uiga, ia, po o lau faaigoa e nai ona matua ia tausaga fou po o New Year, Ia, tele lava ia igoa e pei ona i ai. Ia, ua tafika aku i ai. Tele o tagata ia e igoa ia Kerisimasi. O i latou nā na soifua mai i le aso tonu lava o le Kerisimasi. Ia, ae i ai foi nai pepe ia na whanau mai le, i le aso anafi. Ia, o le isi lea sa whanau i le vaveao. Ia, which is tua mai o le itula e 12 ina ua tātou aulia ai le uluai aso lenei tausaga 2026. Ia, nā la e pepe muamua mai Salafai. Ia, ae pepe lona lua atu nei Tumua nei. Faamaumauga lava ia, ia, a uluai mea alofa ia le Atua i lana aloa tāua, ia, i lo tātou atunuu lenei tausaga 2026. Ia, o le tele o nisi o tulaga pei ona i ai le tātou atunuu, aemaise lava le matou nofonofo atu i nei Samoa. Ia, o lo o faagasolo le tele o tafaoga. Matau atu, ola se tele o tafaoga. Ia, o le mea foi lea ua i ai ua tau le maua se avanoa i matafaga foi ia. ia agai atu ai, aemaise foi le agai atu faasolosolo atu lava i Piula. Ia, i le Vaitaele, tulou le faafofoga mai lenei taeao, tatou kolisi faafaifeau i Piula, ia, faasolosolo atu ai o le agai atu lea i le atu Aleipata, Lalomanu faasolo atu ai, ola se tumu, matuai tumu, tumu, tumu taelega ma tafaoga, ia, o nisi o aiga ua agai atu ai fai ai latou faamoemoega foi a latou faatasiga, a latou reunions, ia, ma tulaga faapena. Ia, faasolosolo ifo ai lava i o agai ane ai i o i le faitula i o i le atu Falealili, a, ia, Saletoga foi latou ia matuai, matuai leai se avanoa faasolo mai ai le i agai mai Siumu, a, ia, o le Sinalei, a, ma Kokonati, faasolo mai i le faga le Return to Paradise, ia, o i le Mata River, ala agai mai i le Faimafili, ia, faasolosolo mai le agai atu foi la lea i o i le itu la i o i Falelatai, ia, la i o le Vaso faatalofa atu le susuga i le Alii Pule, ia, ma le faletua ma le aufaigaluega a le Levasa Hotel, ia, malo lava le soifua manuia lenei taeao, malo foi la le usu. O le tulaga na e pei ona i ai, ia, aemaise foi le mea tele i Salafai, e tafaoga tele foi a tatou mataaga, ia, ma tatou matafaga le mea tele i Salafai, ia, faapena ona i ai i lava i le tulaga nei, ia, o le tafaoga. O lo o tumutumu foi le tatou atunuu, ia, e nai alo ma fanau foi ia le alaala ma papaaao i atunuu mamao aemaise lava o Niu Sila, Ausetalia, Amerika, ia, o lea e, e aumai aua o le vaitaimi lava nei e fai ai ia, ia taotoga a nai fanau, tulou taeao ma le faafofoga mai, ia, o lea foi la e tele ai, a, toatele ai foi nai matua e malaga mai e aumai le fanau, ia, e faatino le tulaga lea. Ia, matauina i taeao o afiafi, taeao ma afiafi, ia, tele lai le au taele sami, a, ia, ae faamalo lava le onosai, faamalo foi le mafuta mai lenei taeao. Tatou see mai se tatou faafiafiaga, ia, lea ua tapena mai le aufaipese nei a le Pioneer Boys ma le musika faaigoaina Salumi la. Faatalofa atu i le susuga ia Fofo mai Tulagi Samasoni Lilo, Happy New Year, soifua manuia i lenei taeao. Ia, malo le soifua manuia lau susuga Fofo mai Tulagi, ia, ma le faletua malo lava le onosai i lenei taeao. Ia, aemaise le susuga lea Faatupu, ia, ma se latou aiga. Ia, tatou see ma le tatou musika. Oh. sunga salumila, tapena loa lau pusa salumila, ta ua ua uma salumila. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Ali e whakatai salumila, teleke ai ai salumila, o tele tai tai salumila. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Tu'uia lau tumumu salumila, matapuli lau ngutu salumila, e i foa lau ulu salumila. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Ai wa e fia ini salumila, i se fa'alai titi salumila, i sa loa e si'i salumila. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Aua e te tautala salumila, le ai loa e tangata salumila, vai pa lou mata salumila. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Fa'amolemole papa salumila, alofa mai au mata salumila, o a'u lea o te mamafa salumila. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Lava ina lea misa salumila, e leai se uiga salumila, e mamai le musika salumila. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Le polokalame o le Ofisa o Komisi o Galuega a le Malo, Talofa ma le Laufofoga Fiafia. O le sini autu o le faaleleia o auaunaga ina ia vave ma atoatoa lona faatinoga ma ia faia ma le laufofoga fiafia. Ia faatauaina le faaleleia o auaunaga lautele ma ia faamalosiaga tausili a tagata faigaluega uma a le Malo, aemaise taimi e tautua ai mo le mamalu o le atunuu. Ia mataataata ma faaaloalo. E faatauaina foi finagalo faaalia a le mamalu o le atunuu e ala i pepa fesili ma le galulue faatasi ai ma le mamalu lautele. O le naunautaiga ina ia tuuina atu se auaunaga ma le laufofoga fiafia ma le faamaoni e faamalieina ai so o se tasi o le mamalu o le atunuu i lona vave ma le lelei atoatoa. Ma o nei suiga uma e amata mai iā oe. Faamaite suiga lelei. Talofa ma le laufofoga fiafia. Te alu faala. faafiafiaga na lenei vaega o le taeao, ia, minoi, minoi, minoi mai le auapese a le Five Stars, ia, a o lea na toe lagiina ma toe usina atu le auapese a le Tusitala Band i lenei vaega o le taeao, ia, ina ua see mai le tatou taimi o lea ua 23 minute lea ua tea nei le itula e 7 i le tautua ma le auaunaga a le Siufogo o Samoa le 2EP. Ia, toe faatalofa atu pe afai o lena faatoa maua mai a tatou faasalalauga, ia, i lenei foi vaega o le taeao. Malo lava le soifua manuia, ia, malo foi le lagi e mama. Afai foi o lea faatoa alafai mai faguga lelei mai malologa le pogisa ua maua atu, ia, malo lava le soifua manuia. O lea ua faatulaga le kalena, ia, a le Matagaluega po o le Ofisa foi o Aoga ma Aganuu o le tatou atunuu, ia, fuafua ai lea o lenei masina o Ianuari lona aso 19, ia, o le aso lena lea fuafua o le a toe tauaofia uma ai, ia, tamaitai, susuga i alii ma tamaitai faiaoga o le tatou atunuu. Ia, manatua foi la, e i ai lava latou vaega masani i le latou polokalame ua already faataatia. Ia, tulaga foi lea e muamua ae faiaoga, ia, fai a latou seminar, faatulaga, ia, a latou silapasi, a, ia, po o ai foi nisi o faiaoga foi gale lea o le a o le a sui le aoga o le a faigaluega ai, o le a faiaoga ai, a, ia, aua e faapena, e taavilivili lava faapena le vale ma taavilivili e faapena, ia, fuafuaga fai. Ia, o le isi faiaoga pea lea ua siitia atu le motu tele i Salafai. O le isi faiaoga la ua sifi mai i inei i Tua nei. Ia, o tulaga la na, o lea i ai ia le vaega lea, ia, e muamua ai ona ae faiaoga faamautu ma faatulaga latou polokalame, ia, aemaise le kalena o silapasi, ia, tulaga pei ona i ai. Ona ae loa lea o le fanau, ia, o lea fuafua le aso lona lua, aso lua o le masina o Fepuari, ia, lea o le a ae ai loa aoga a le fanau. Ia, e i ai foi la nisi o fanau, lea o le a sui ia le laasaga lea o le a o atu ai, aemaise le fanau lea sa aooga, ia, ma aotauina i le tausaga 8 po o le year 8, ia, i le tausaga na se i mavae atu nei, ia, o vaega na, o lea la o le a ese le aoga lea o le a alu i ai. A, manatua la le tele o nai fanau ia la lea sa ia 8 tausaga 25, ia, e faai ia laugatogi ua maea, ia, ona silafia foi aoga lea o le a agai atu i ai. Ia, o le fanau lea sa sue le suega sa SLC le tausaga ua tea nei, ia, talia lava ia le taimi foi e release mai ai le result mai le tatou Matagaluega o Aoga ma Aganuu, ia, ona tuuina atu foi lea e agai mai ia mamalu alii ma tamaitai pule o kolisi taitasi, ia, e faaoo atu ai ia latou a le lisi, le lisi o fanau aoga i totonu o le aoga, ia, ma faaoo atu ai le Matagaluega o Aoga ia le result lea, ia, ona agai lea o matua e piki i le faleaoga. E le agai mai tatou matua i, ia, mo le silafia, mo le silafia nai matua, e te agai sao lava i le faleaoga lea sa aoga ai lou alo i le tausaga na tea nei, ia, o ina e piki ai ia le silipi foi lea le result o le suega i le tausaga 2025 le SSLC. So, vaega lana e faamanatu ae o le aso lua, ia, o lea ua maea ia tatagi o logo, feemoemoai foi, ia, o te uga le Kerisimasi, o lea ua already tatou i ai le tausaga fou, ia, lea foi ua amata ona tilotilo tatou, ia, aemaise lava le faasoa a matua, ua amata ona tilotilo le paketi o lavalava aoga le fanau, ia, a faapea la o lea o le a sui le aoga e aoga ai lou alo, ia, lau tilotilo pea e tatau, it's a must, ia, e faatau ai le ofa aoga fou. Ae faapea o kama foi ngai ia la e, la e aoga i lana aoga lena i le tausaga na tea nei, mai ia, se i e ae, ae ua ofuofu aoga ngai la ngai e lelei, a, ia ae se i, ia manatua, o lea na triple mai ia pei a le Malo, a, ia a o le i malolo galuega o lenei tausaga, ia, o lea la ua amata ona i ai le mea foi ngale o le faaiī loloa aku. Ae a tulaga pei ona i ai, ia, toe ae uma lava ia galuega a le Malo, Faalapotopotoga, E i ai foi nisi o kamupani o lea lava e alu i le kalena a le Malo i le latou galuega i le aso 12, aso 12 o le masina nei, ia lea e taoto mai ai ia le fuafuaga o le a toe ae uma ai galuega, ia so la, ae mai loa galuega, ia tau saili loa seleni. Ia, a o le tulaga lena e pei ona i ai, o le aso 2, aso 2 o le masina o Fepuari, ia, lea ua fuafua e toe ae ai a tatou aoga a nai fanau. Ia, ona maea lea o le, o le term 1 lena, ona maea lea i le aso 2 o Aperila. Manatua foi la le i le malologa foi lea ia Aperila i le i le Good Friday, lea i le malologa aoga. O le malologa muamua lena, o le malologa i le i le aso maliu, so aso Faraile le Good Friday, latou ma le aso Toonai, agai atu ai i le aso Sa, le aso o le Toetu, ia, ma ma lona Easter Monday. So o le long weekend foi lena, ia, i le aso, aso 3, aso 3 o Aperila le e paū i ai le aso maliu, le aso Faraile. Ona toe ae lea o le term 2, pe toe amata le kuata lona lua i le aso 20 o Aperila, ia faamaea lea i le aso 3 o Iulai. Ia, manatua foi la Iulai, o totonu la le piriota na mai le aso 20 o Aperila agai atu le aso 3 o Iulai, ia, o lea i ai le, o lea i ai le Mother's Day. O lea e faamanatu ai le Mother's Day i le aso 10 o Me. Ia, ona see mai loa lea i le aso 11 o Me. Ia, manatua lea foi i ai le Mother's Day Public Monday. Ia, lona uiga 10 le aso Sa le Mother's Day, aso 11 ia le aso malolo. Ia, o lea foi taoto i totonu i le piriota lea le faamoemoe tele lava o le tatou atunuu, ia, i le tatou sisigafua, i le aso muamua o Iuni. Ia, le tatou sisigafua, ia, taoto ai foi ma tuuina atu le aotelega o le tatou polokalame, ia, pe a oo atu i ai, ia, i le komiti o le tatou polokalame le fua, ia, mo lenei tausaga 2026. Ona toe ae lea, ia, na malolo ai loa lea, malolo mai le aso 6 o Iulai agai atu le aso 17, e lua foi vaiaso o le malologa, ia, aoga e pei ona faatulaga, ia, mai le tatou Matagaluega o Aoga, ia, i lenei foi tausaga. O le kuata lona tolu, lea e fuafua o le a toe ae i le aso 20 o Iulai, i le maea ai o le malologa lea i le aso 17. Ia, o le weekend loa lea, toe ae loa lea o aoga i le aso 20 o Iulai, o le term 3 lena. Ia, ma faagasolo atu ai. O le piriota la lea mai le term 3, lea i ai totonu le aso le, o le Father's Day, po o le aso faamanatu, ia, mo nai tama o le tatou atunuu, lea e pau le aso lona 9 o Aokuso. So, i ai foi la le Public Monday mo le Father's Day, ia, le aso 9, le aso Sa, ae aso 10 loa, ia, le aso, aso malolo mo tama. Ia, ona tuua loa lea o le, o le aoga a kuata 3 i le aso 25 o le masina o Setema. Manatua Setema le masani o le tatou tauila, ia, e faailoa mai foi le polokalame pe a, ia, le oo le tatou tauila, ia, po o le leai foi, ia, pe a latalata atu i ai. Ona malolo loa lea o le kuata lona 3 le aso 28 Setema agai atu i le aso 9 o Oketopa, ia, o lea foi fuafua e lua vaiaso le malolo ai. O le term 4, po o le kuata mulimuli, ia, o lea e faatulaga mai e toe amata i le aso 13 o Oketopa. 13 o Oketopa i le maea ai o le lotu tamaiti. Aso Sa lotu tamaiti, aso 11 o Oketopa, aso malolo le aso Gafua, aso 12 o Oketopa, toe ae loa la ia aoga i le kuata lona 4, ia, i le aso lona 13 o Oketopa, ia, seia paia le aso 4 o Tesema. So la faatulaga foi ia tulaga pei ona i ai ia suega foi ia le, a le whanau. O suega le primary assessment, ia, le i ai le year 2, year 4, year 6, year 8, ia, o le faatulaga mai le le aso 19, aso 19 o Oketopa agai atu le aso 23 o le masina lava lena. Ia, a o le vaega matutua le o lo o faatulaga mai i le masina Novema, amata mai le aso 9, seia paia le aso lona 19. Ia, o suega na le, a le vaega matutua, ia, e pei ona fuafuaina ma faataoto mai, ia, i le tatou kalena ma le Matagaluega o Aoga ma Aganuu, ia, i lenei foi tausaga 2026. Fai si tele o vaega foi ia e pei ona i ai, ia, a ua ou taua le tulaga lea, mo le silafia le pitolaau a matua. Aua e i ai nisi o matua o la e tafafao ma fai aso fiafia i fafo nai a latou alo ma fanau. Ia, a o le taotoga la lena, e fua foi ai ia. Ko e vili e vave aumai le tama le ae le aoga le aso 2 Fepuali, a, pe afai e i tua atu, ia, le aso o lea lava e tafao ai nai fanau i fafo i atunuu mamao i nai aiga o lo o i ai. Ia, faatalofa atu, ia, i le susuga ia Taluai Galuega, good morning. Ia, lea o lo o mafuta i lenei taeao. Ia, malo lava le soifua manuia. Faamalulu atu, o lo o i ai se faaletonu i le tatou laina telefoni. Ia, i le taimi nei pei ona i ai o le fuaga foi lena o le i ai o ni tatou valaau foi ia masani i le taeao. Ia, ona o le tulaga o lo o faaletonu tatou laina telefoni i le taimi nei, ia, e faaleleia se taimi o i luma, ia, tulaga pei ona i ai le auaunaga foi a tatou fale telefoni, tatou kamupani telefoni a le Vodafone, ia, lea o lo o tatou faipaaga i le tatou auaunaga na. O lea e i ai nai nisi o feau tusitusia, ia, i le tatou fola, ia, i lenei taeao tulaga foi pei ona i ai le tatou mafutaga, ia, tele le fia faasoa mai. Ae o lea e tatala le tatou Facebook, tatou 2AP Facebook page ma le tatou 2AP YouTube channel, ia, e tuuina mai lau feau tusitusia, faitalia lava au, ia, mo tago e lau atu lau feau tusitusia, ia, i lenei vaega o le taeao. Faatalofa atu i le Afioga i le Peresetene, ia, ia Reverend Nomani, Nomani, ma le Faletua ia Gogosina, ia, i lenei taeao malo le usu. Faatalofa foi i le aufaigaluega le Sinners Creation i nai Saulalo, ia, o lea foi ua amata ona tapena mai mo galuega ma tiute amata, ia, o lenei taeao. Malo lava, malo lava ia te outou le onosai. Ae manatu tatou paaga lava ia i Amerika Samoa, ia, faafiafia atu lava pese nei a le Five Stars mo outou i lenei taeao. Le polokalame o le Ofisa o Komisi o Galuega a le Malo, Talofa ma le Laufofoga Fiafia. O le sini autu o le faaleleia o auaunaga ina ia vave ma atoatoa lona faatinoga ma ia faia ma le laufofoga fiafia. Ia faatauaina le faaleleia o auaunaga lautele ma ia faamalosiaga tausili a tagata faigaluega uma a le Malo, aemaise taimi e tautua ai mo le mamalu o le atunuu. Ia mataataata ma faaaloalo. E faatauaina foi finagalo faaalia a le mamalu o le atunuu e ala i pepa fesili ma le galulue faatasi ai ma le mamalu lautele. O le naunautaiga ina ia tuuina atu se auaunaga ma le laufofoga fiafia ma le faamaoni e faamalieina ai so o se tasi o le mamalu o le atunuu i lona vave ma le lelei atoatoa. Ma o nei suiga uma e amata mai iā oe. Faamaite suiga lelei. Talofa ma le laufofoga fiafia. Yangona, yangona, yangona. Oh, yanga, oh, na, ayangona. Tabaco, tabaco, tabaco. Oh, tava, aka, oh, namago. Oh, ausa, la, la, wa, ra, la, wa, ko, yau. La, la, wa, ko, yau. La, la, wa, ko, yau. Asa, la, la, wa, la, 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 wa, ka, la, ko, yau. Iu, masisi, wa, la, ku. Kapena, kapena, kapena. Oi, kapena, agapena. Kapena, kapena, kapena. Oi, kapena, agapena. Oi, ausa, la, la, wa, ra, la, wa, ko, yau. La, la, wa, ko, yau. La, la, wa, ko, yau. Sa, la, la, wa, la, la. La, la, wa, ka, la, ko, yau. Iu, O le taimi le ua tini vaega o le taeao lea ua toe 15 minute le totoe talia o le itula e 8 i le tautua malaunaga nei o le siufogo o Samoa le 2AP. Ia, mae atu nei tatou pesepesega musika na o lenei vaega o le taeao, ia e pei ona e faafofoga mai ai. Se mai lea o le tatou taimi lea ua toe 14 minute le toe na talea o le itula e 8. Faatalofa atu, ia, i le susuga ia Petaia Mataase Salesulu. Susuga Petaia Mataase Salesulu, ia, lea o lo o mafuta mai ma sa latou aiga Melbourne, Australia. Taeao manuia, manuia tele le tausaga fou, manuia foi lou aso mafuta atu i Melbourne, Australia. Ia, manuia foi le tausaga fou lau susuga Petaia ma le faletua ma le aiga, faafetai tele lava le mafuta mai i lenei taimi o le taeao. Faatalofa atu le susuga ia Vaa Poleka Kitiona, taeao manuia, ia lea o lo o mafuta atu i Sacramento i California. Ia, malo, malo lava le soifua manuia lau susuga Vaa ma le faletua, ia ma le aiga. Manuia le tausaga fou. Faatalofa atu foi le susuga ia Ana Luatutu, Happy New Year. Malo le uso, viia le Alii, soifua manuia lenei taeao. Ia, good morning, lau susuga Ana. Ia, malo lava le soifua manuia, manuia foi le tausaga fou. Faatalofa atu i le tina ia Lita Seiuli. Ia, talofa, manuia tele le tausaga fou. Ia, fiafia lava e faalogologo atu i Matautu i Apia. Ia, malo lava le soifua manuia le tina ia Lita, manuia tele lenei aso. Ia, ma lou mafuta mai ai, agalelei le Alii, faamanuia le Alii. Talofa atu foi le susuga ia Teresa Talolua Samu, le uso ia Teresa, maise foi faatalofa atu ia Mama, ia, sa latou aiga atoa lava i ina i Vaivaseuta. Ia, Happy New Year, ioe, alofa atu foi, manuia tele fuafuaga e pei ona i ai ia lenei vaega o le taeao. Faatalofa atu i le faatalofa atu le vaega na le 6 685 Scott, Happy New Year. Ia, malo lava le soifua manuia. O le Toso Aguino, ia, Happy New Year, faamanuia le Atua i le polokalame nei taeao, le lo mafuta atu i Siamani. Alo le soifua manuia Toso, ia, manuia tele tausaga fou, agalelei foi le Alii i le aumau ai nā atunuu, ia, tulaga pei ona i ai galuega ma aoga foi, ia, aemaise ona i alo ma fanau o le tatou atunuu, ia, lea lala papaao i le tele o atunuu mamao, ia, ona o latou aoaoga, ia, aemaise foi nisi o latou taumafaiga e pei ona i ai. Se mo le tatou taimi lea ua toe 13 minute le toe na talea, ia, o le itula e 8 i lenei taeao. Ia, manatua, afa le 8 tatou see mai, ia, i le tatou polokalame faamanuiaga o Aso Soifua ma Aso Fanau. Ia, o le sao na o le auvevese le menina o le tiafau lenei vaega o le taeao ia tatou musika faagasolosolo i luga o le tatou polokalame Talofa Lava Samoa, ia i le tautua ma le auaunaga nei o le siufofoga o Samoa le Tui P lenei taeao ina ua toe 9 ma le afa minute le toe na talea o le itula e 8. Ia faapena ona alausu foi le toatele faatalofa atu i le ai o le au ai o le matutua ia i nai mapu fagalele. Faatalofa atu foi i nai pulotu le motele i Salafai. Faatalofa atu i tonu so o se maota gasegase ia o Ulumotootua, Tuasivi le motele i Salafai. Faatalofa atu le Afioga Fui ia ma se latou aufaigaluega i lenei taeao. Ia aemaise o le susuga ia Leota Toelau ia ma se latou aufaigaluega i na le fale falemai faaitumalo i na i Sataua. Ia malo lava le soifua manuia, aemaise foi i latou o lo o faataotolia i gasegase o le tino. Ia malo le onosai, malo foi le malo le faamoemoe i le Alii, malo foi le faatuatua tele. Ia o tatou, ia e malosi malosi lava, ae oo loa foi i le taimi e sau ai le mai o le tino, ma le atoatoa le malosi o le tino, ia ua matua leai lava. Ia, ae faatalofa atu i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia, mai lava i ona aoaotetele seia oo lava i le loaloa o le aufaigaluega. Ia, faatalofa atu le tatou polokalame nei taeao. O lenei lava ia tausaga, ia, tausaga na se i vae atu nei, sorry, tausaga na se i vae atu nei 2025. Ia, lea sa tele lava ina faamaia ai lo tatou atunuu, ia, i le tulaga foi lea le faamai i le fiva ponaivi e pei ona i ai, ia, ma o lea lava sa manino ai le tulaga lea i le faaumiumi ai ona tuua o aoga nai fanau. A o lenei tausaga 2026, ua taoto ai le kalena o aoga talosia. Ia, talosia i le agalelei o le Alii ia aua foi ne i afaina lo tatou atunuu i ni faamai e pei ona i ai, ia, ma tulaga e pei ona e tupu mai na tausaga na se i mavae atu nei. Ia, faatalofa atu le tatou polokalame. O lea foi la e taoto le fuafuaga a le Sosaiete foi lea o Alii ma Tamaitai Faiaoga a Samoa. Lea sa faaigoaina i aso lava la o le TTC. Ia, tulou le faafofoga mai, ou te fanau mai au ia, o la ua i ai le vaega lea o le TTC. Ia, ae o lea ua taoto le fuafuaga, ia, tatau ona faamautu i le amataga o lenei tausaga, ia, se nofoaga foi lea e tapu vaitasi ai, po o le tulaga foi lea i le faamautuina o se latou ofisa tutotonu, ia, o le Sosaiete. Pei o lea sa faaigoa i aso la o le asosi, ia, ma tulaga faapena, Sosaiete, ia, o alii ma tamaitai faiaoga a lo tatou atunuu Samoa. Lona uiga, ia, e le o faapito faapea o faiaoga o aoga amata, po o faiaoga o aoga tulaga lua, o faiaoga, o faiaoga lona uiga, faiaoga uma lava i totonu o le tatou atunuu, ia, o lena. E le tatou polokalame Soifua Tautua o le tausaga na se i mavae atu nei lea na faatalanoa ai se tasi o tinā faiaoga, ia, ua latalata i le 80 tausaga le matua o lona soifua, ae o lana ia lava lea galuega mai le amataga o lona soifua faigaluega. Ia, faatoa 20, 28 tausaga, 26, 26 tausaga o se tinā sia, ia, lea na amata mai lona soifua faigaluega faiaoga. Ia, e interview la le tatou polokalame, toeitiiti lava atoa le 80 tausaga lona soifua, a o la e lava e faiaoga. Ia, le tulaga foi gale mai, ia, o ua leva na retire. Ia, ae e fai lava e ia aoga foi ia tutorials a le fanau. Ia, ma tulaga faapena. Ia, so la o le taua ia o le vaega foi lea ua i ai le fuafuaga lea, ina ia faamautu ia se nofoaga, ia, po o se vaega e ogatotonu i ai, ia, le Sosaiete, ia, o alii ma tamaitai faiaoga o le tatou atunuu. Ia, aua o la e mautu, ia, ma mausali tatou polokalame pei ona i ai ia le Matagaluega o Aoga ma Aganuu. Ia, a o se ofisa la lava ia, ia, a le Sosaiete, ia, o alii ma tamaitai faiaoga, ia, lea ua taoto ai le fuafuaga na. Faatalofa atu i le susuga ia Aspro, Aspro Tupa Tuao. Ia, good morning to all Samoa. Malo lava le soifua manuia Aspro. Faamalulu atu pe a le sao le faaleoina o lou suafa, ia, tulaga pei ona i ai. A faatalofa atu le susuga ia Sua, Toeolesulusulu M. Sua, faatalofa atu mai Melebone, manuia tele le tausaga fou, ia, lea foi ua usu i galuega. Ia, manuia lenei aso lau susuga Sua, tiute ma faiva agalelei le Alii, manuia le tausaga fou. Faatalofa atu le susuga Tapuala Fualima Totofi, ia, taeao manuia, manuia le New Year. Ia, faamalo lava le soifua manuia, manuia tele lenei aso lau susuga Tapuala, ia, ma le mamalu o le aiga. O tulaga na pei ona i ai. Ae tilotilo atu i luga o upega tafailagi i le tele o tusitusiga, ia, a le tele o fans a le fusu lea AJ, Anthony Joshua, ia, i tulaga foi pei ona agiga i luga o upega tafailagi, ia, le faalavelave tau taavale lea na i ai. Ma lea na asia le President o le atunuu o Nigeria, ia, ma tuuina atu ai foi ia le feau faamalosiau ma le momoli atu ai lea o le faatoesega. Ia, lea na agai atu ai le sui ia le President o Nigeria, ia, i le falemai sa taoto le susuga ia AJ, ia, Lucky. Maliliu, maliliu isi tagata e toalua, ia, i le faalavelave lea tau taavale lea. Ia, ae e moi lava la o la e sa manualia AJ. Ia, a o tulaga foi na le ua kaofo, Ia, i la au lava ia tilotilo atu ma lau faitau. Ia, e le o ni malu'a la e tatau ona manu'a ai AJ pe a fika i ai i le faalavelave lea na tulai mai. Ia, ua i ai foi la nisi o masalomiaga ua tele le mau faamatalaga ua felavasa'i solo i luga o upega tafailagi. Ia, a o la ua faagasolo suesuega, faagasolo suesuega i le mafua ai o lenei faalavelave ma le augani atu a le pulega, pulega lea o le kalapu fusu lea a le susuga ia Anthony Joshua, sa le tatau lava ona tulai mai i lenei faalavelave. So maybe o le, ia, o tala ia lea feaveai i luga o upega tafailagi. Or maybe o lea sa take le faalavelave lea mo AJ, ia pe a, ae uma ane, ia ua maliliu ai, ia nisi o alii toalua lea sa latou malaga faatasi. Ia e ese foi nisi tala, o isi foi faamatalaga, ia o lea foi e pei e tusi ai le lima i si kama ula vale o feaga le lea faatoa uma atu le, ia, le la fusuaga ma AJ. Ia, o lea foi faapea mai o se set up mai, ia manatua la upega tafailagi, e pule lava le tagata ia i lana faamatalaga e fai. Ia, a o le tele lena ma le anoanoai i nau faamatalaga, ia, ua pei ua saikolosi faasoloatoa i luga o upega tafailagi. Ia, o le vaega lena e pei ona i ai ia le faalavelave lea na aafia ai le susuga ia AJ. Tele o tusitusiga faamalosiau, ia, e le gata mai kalapu fusu eseese, ia, a o le mamalu foi o le atunuu. E i ai foi nai, nai o tatou tagata Samoa lau tilotilo atu ai, o la foi e ave i ai latou feau faamalosiau foi ia mai ia mo AJ. E oo foi la le susuga ia Lupe Soliai, Joseph Parker, ia, o la foi ua faaoo atu i ai ia ana faamalosiau, ia, o se uso i le kalapu fusu i totonu o le maea. Toatele ia o i latou o tagata maualuga, o tagata maumea, ia, o le lalolagi atoa, i latou na lea ua tuuina atu o latou feau tusitusia faamalosiau, ia, i le susuga ia Anthony Joshua e pei ona i ai. A ua tuuina atu foi faamaisega a le atunuu atoa o Nigeria, ia, tauala atu i le afioga i le Peresetene, ia, o le atunuu, ia, mo nai aiga, o matua, o aiga, o taitoalua ma fanau, ia, nai alii ia sa faaoa maumau ai le la soifua, ia, ona o le tulai mai o lenei faalavelave. Ia, tele nisi o vaega tatou talatalanoa ma faasoa i ai, luga lava o le tatou polokalame nei, Talofa lava Samoa ina ua see mai le 8 atu le o tatonu, ia, ma le itula e 8 tatou see mai i se tatou faafiafiaga o lenei taeao. Ia lea ua tapena mai le aufepese, le ala i Tagomoa, Suao Felice Mikaele. Ia, ma musika o le taeao. Tali lau malu o le taeao, vaai au falaau ni te ua galo na inu. Whai uaga mai lunga le tele, tautuana lou saogalemu. ma le filiga, e sau foi aso ma ona uiga. Lagi lelei mai foi le aso, pe a mua ai sina laualo. Faagaloga o faalavelave, aemaise pe alu ai ona mane. Afai ua faulai au pili, sa e tia i loa i le lapisi. Ola mai musika o le taeao, ola mai musika o le taeao. Oi loa sau malu taeao. I fale o te leo le musika, i fale o te leo le musika. I lou aso lelei au tika. Afai e te fai galuega, iliu ai mai ua e fia eva. Eva eva mai la ia forever. Aua le popole ua e tea. Afai ua e fiu e tali, le se panikeke le se kimasi. Sa o le tala a le toeaina, o lona morning tea lava o le afiafi. Afai o se taeao po, ae fea atu o ni malo. Aua le faia o se meaai, ae ki faaleo se lele leitio. Ola mai musika o le taeao, ola mai musika o le taeao. Oi loa sau malu taeao. I fale o te leo le musika, i fale o te leo le musika. I lou aso lelei au tika. Afai e te fai galuega, iliu ai mai ua e fia eva. Eva eva mai la ia forever. Aua le popole ua e tea. Au e alu i lau taavale, ua le tupu i se faalavelave. Ae fia moe pe vaivai, o le musika e te malosi ai. A o tina i le fale lalaga, e le musika e o le faitala. Faalogologo le toeaina, le lisi o tupe ma le musika. Ola mai musika o le taeao, ola mai musika o le taeao. Oi loa sau malu taeao. I fale o te leo le musika, i fale o te leo le musika. I lou aso lelei au tika. Afai e te fai galuega, iliu ai mai ua e fia eva. Eva eva mai la ia forever. Aua le popole ua e tea. Ola mai musika o le taeao, ola mai musika o le taeao. Oi loa sau malu taeao. I fale o te leo le musika, i fale o te leo le musika. I lou aso lelei au tika. Afai e te fai galuega, iliu ai mai ua e fia eva. Eva eva mai la ia forever. Aua le popole ua e tea. Aua le popole ua e tea. Malo toeaina, o fea e usu po i ai? Se ou te alu atu po o le a si la mea e tapisa mai gatai i le fale komiti. Faalogo le vaega lua o le poloketi a le Malo, la foi ua toe kumukumu ai gatai. Manaia tele ala. Avanoa lelei lava lea se i talosaga i ai mo se masini foi lea e vili ai laau. Se iloa se faleoloa o lo o maua ai masini ia. Ui papa, ke alu sao ala i Vaitele, i le faleoloa mo faatoaga. Te maua ai masini lelei, masini agata o oi e ku ai. Faafetai tele lava. Ou te alu atu la i le fale komiti e talosaga i ai. Ona ou tietie loa lea i Vaitele se i matamata i ia masini. Afio mai loa ia tatou lala i Fugalei, Vaitele faapea Salelologa mo le motu tele i Salafai. Pe valaau mai foi numera telefoni 22568 25660 faapea Salelologa i le 51316 pe asiasi foi i luga o upega tafailagi i le matou Facebook page Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow. ogaoga ma matautia le fiva o ponaivi. E mafai ona maliu ai le tagata pe a ogaoga aafiaga o le fiva o ponaivi. O whānau laiti e pito sili ona tigaina i le fiva o ponaivi. Whamamā lo siosiomaga. Ufi malu kalone ma mea whaitiu e whaapale ai vai taumafa. Puipui lou aiga. Faamamā mea faitino ma lapisi e mafai ona to'a ai le vai. Faamamā alavai ma talivai. Mataitū lelei foliga vaaia ma tulaga ogaoga aemaise o aafiaga tugā o le fiva o ponaivi. Samoa, vave vaai se fomai i se falemai latalata ane. Samoa, Faatino nei loa le puipuiga o le fiva o ponaivi. Taumaliu atu nei vaega o le taeao lea ua 7 minute te'e le itula e 8 le tatou malaunaga o le siufofoga o Samoa le 2AP. Ia, faamalo atu nai nisi na o tatou faasalalauga. Ia, faatalofa foi le Matagaluega o le Soifua Maloloina lenei taeao. Ia, malo lava le soifua manuia, malo foi le alausu aemaise isi vaega sia e feagai ma galuega ma tiute o lenei taeao po o le sifi o lenei taeao. Ia, malo lava le soifua manuia. Faatalofa atu foi ia i le Pulega ma le Aufaigaluega i le Faleoloa o Faatoaga, ia i ina i Vaitele, o Fugalei aemaise foi Salelologa Luatele i Salafai. Ia, tatou e alu lava aso fiafia, ae le mafai lava ona tuua ai ia tatou galuega faatino. Le aufaifaatoaga, ia, o le pitolaau a tinā i a latou togalaau, ia, o le faamatagofieina o maota ma laoa, ia, tulaga lava pei ona i ai ia totonu o le faaao lelei o fanua, ia, o vaega na, faatalofa atu ai i le tatou se tasi na o tatou paaga, o lo o tatou faipaaga pea, ia, o le faleoloa o faatoaga, ia, e pei ona i ai, so o se ituaiga vailaau lava, ia, aemaise foi o mea faigaluega e faaaogaina mo galuega i aso faisoo, ia, na e maua uma lava i ina le tatou faleoloa na o faatoaga. Ia, i lenei taeao faatalofa atu ai i le Pulega, ia, faatalofa foi i le tuagane ia Craig, aemaise foi o Soti, ia, ma se latou aufaigaluega atoa lava le tamaitai nei ia Teuila. Good morning. Ia, malo le usu, malo foi le onosai i tiute ma faiva e pei ona i ai, ia, lenei vaega o le taeao. Se mai lea o le tatou taimi lea ua 9 minute te'e nei le itula e 8. Faatalofa atu le Pulega ma le Aufaigaluega, le Faalapotopotoga Malosi Faaeletise, o lea ua mautinoa, ia, i luga o le latou laupepa i luga o upega tafailagi, o lea ua maea ona faatutuina ia afi fesoasoani e ono e pei ona taunuu mai i le tatou atunuu. Ia, manatua, e pei lava ona lauivilu ai ia le Faalapotopotoga a le EPC o le latou auaunaga ina ia aua ne i motusia le eletise, ia, ui te so o se vaega pito i sili ona aoga, ia, e mo i tatou lenei foi soifuaga o lo o tatou i ai. Ia, e le toe po foi se lilo i le tulaga pei ona i ai na tausaga ua tuanai atu, ia, ma isi tausaga na tua atu le faaletonu o le tatou eletise, le tau faasoasoa. Ia, a o lea la ua faailoa manino mai e le tatou Faalapotopotoga le EPC po o le malosiaga o eletise, o lea ua toai taunuu, ia, a tatou afi fesoasoani e ono. Ia, ma ua fiafia foi la, ia, ua taunuu se tasi o vaega sa faananau i ai. Ia, o le tulaga foi lea le tau faasoasoa atu o le tuuina atu o le eletise, ia, e le gata o maota ma laoa, o kamupani ma pisinisi, o galuega ma tiute, ia, o le tulaga na e ono la tatou afi, lea ua already faatutū i gauta i Fiaga, ia, le vaega tonu e pei ona i ai le ogatotonu o tatou o tatou afi, o malosiaga ia le tatou eletise, ia, lea mafua ai ona e silasila mai, ia, ola uma tatou masini, ia, aua e leai lava ma se mea tatou te mafai ona fai, ia, pe a leai se tatou eletise, tulaga na pei ona e faamalo atu ai le Pulega, faamalo foi i le aufaigaluega atoa lava le EPC latou o lo o galulue i le ao ma le po, ia, malo lava le onosai, malo le galulue, malo foi le tauatai i tiute ma faiva e pei ona i ai. Faatalofa atu le susuga ia Silimoa, Happy New Year. Ia, lea o lo o mafuta atu, faalogologo atu i luga o le auala, lea foi ua usu i galuega, ia, le mafuta atu i Sini, Ausetalia. Ia, manuia foi le tausaga fou lau susuga Silimoa, ia, ma le faletua ma si o tou aiga, manuia tele galuega ma tiute pei ona i ai. Ua tele tusitusiga i nisi o alo o le tatou atunuu, ia, lea sa faatinoina ia le tulaga foi lea i le galuega faa-Samaria agalelei, le susuga ia Jayden, ia, lea na agai mai nei i Samoa, ia, o le nofoaga lava o le nofoaga le foi lea i ai nei whanau le Samoa Victim Support, ia, o ina lava lea e pei e agai mai loa Jayden nei i Samoa, e muamua lava oo atu i ai nei whanau ia, ia, ma foai foi lona alofa, faatino lona alofa e ala lea i se seleni. Ia, sa foaia o taumafa o mea alofa mo nai whanau ia o le Campus of Hope, ia, i nai tone matu. E le gata la o tatou, i tonu o tatou atunuu, ia, a o lea foi na faamanuiaina nai nisi o tagata i le atunuu Fiti, e ina ua malaga atu ai ia Jayden ma ma tulaga e toe faaauau ai, toe foi atu i atunuu o lo o i ai. O lea foi la e faailoa ai e nai nisi o mafine ia le atunuu Fiti i latou ia na faamanuiaina ia i le fesoasoani ma le galuega nei foi Samaria Agalelei, ia ma faamatalatala mai se tasi o mafine i totonu o Fiti na o, e le i oo mai Samoa. But o le gaioiga atoa lava lea na fai e lea foi tamalii e le atunuu po o le alo o le atunuu, ia ua faamatala atu ai e faapei le aganuu o Samoa, e faapei foi ia loto tagata Samoa. Ova ma le afe, toeitiiti lava 2000 le tau atoa o le faatau a si mafine sia. Ia, lea na agai atu a Jayden tonu o le faleoloa, ia, ma fai ai ia alu e faakumu uma mai ana koloni. Ai ai le 5 minute, 5 minute lea na alu ai si mafine sia e fai lana faatau. Ia, ma manaia ia o lana faamatalaga foi lea i le taulelei atu ai o le tatou atunuu. Ia, la tilotilo latou, o lea foi sa muamua, sa e fai foi i atunuu mamao, e fai Niu Sila, fai Ausetalia, ia, aemaise o le aso ega lea o le Boxing Day, ia, pei o aso na e fai ai sales tetele lava, ia, a le tele o kamupani ma supamaketi tetele Niu Sila. Tailo i Australia, aua ou te le i iloa e au ia ia Australia, but o le faiga na e masani ai Niu Sila latou ia. Ia, e foi la nisi o kamupani e Niu Sila, fa supamaketi ma faleoloa tetele, e matuai tapuni lava. Ae, o toatele o nai whanau, ia, lea na faamanuiaina i mea alofa o le Kerisimasi, ia, mai ia Jayden lea na totogi uma lava e Jayden. Ia, o le tele foi na o faaleo le agaga faafetai ana i a latou matua. But fai lau tala o si uso lea mai le atunuu Fiti, matuai talatala pipi uma lona lagona, ia, i le loto alofa ma le loto fesoasoani. Faamatalatala atu ai la, wow, so this is the real Samoan culture. O le aganuu moni lava lea o le tatou atunuu, which is whangaraka ke mimika koe foi taitai ai ai i lea faatinoga. Ia, ona o le ave i le tala ave manaia o Samoa. Ia, tulaga lea. Lea foi la ua tele tagata lea o maimoa ai, ia, i luga o upega tafailagi. Ia, e tele tagata e faamanuia ai latou finagalo. Ia, e oo foi ia tatou uma lava. O la e manuia atu ai lota loto i le gaoioiga faatino. Ia, aua tou te le iloa ala o le Alii, ia, po o lea ua tapena e le Alii lea foi ala o le atunuu, e oo atu ai le fesoasoani nai nā tagata. A talofa atu le susuga ia Viliamu Toleafoa, Happy New Year from Melbourne. Ia, soifua manuia, manuia le tausaga fou lau susuga Viliamu. Malo lava le onosai, malo le faafofoga mai i lenei taimi o le taeao. O lea ua 15 minute tea nei le itula e 8, tatou see mai se tatou faaviaviaga mai ia Taulaga Tagaloa. Ka musika o le taeao, fai mai le feau o le pese, ia, o le laufofoga fiafia, ia, fai fiafia au fuafuaga o lenei taeao. Ata la ia i luga, tu ia i luga. Talofa Samoa, o Niu Sila ou te logo ia o lo o e faafofoga mai i le 2AP. O le laei lea o le aupese muamua i ai, o le laei lea ua taua i le faa-Peretania o le Jack. O le tipani lenei o le Jacket. Ioe le masani. E ua pei ai au o se dragon. Ioe le masani. Ina ua oo i le 89. Na ai ai loa ou nifo e le i'a. Aso na matou taunuu mai ai, faafetoai matou e fuamoa. A o le nuu lenei, e masani i fuamoa. I o le amio a lenei nuu. Ioe le masani. E fiafia lava i so o se atunuu. Ioe le masani. Aua e maua ai o fuamoa. Ua atili ai lava ona lafofoa. Ioe le masani. Ueue. Ioe le masani e matananana tupulaga o Samoana. Le sikai o le mumu. O le sikai lenei o le mumu. Ioe le masani. O isi mumu e faakilaulu. Ioe le masani. Na sau mai nei ua faavile au tafa. Ia e faaliali le mafia o le lafa. Ioe le masani. O le sikaili o le ofumini. O le sikaili lenei o le ofumini. Ioe le masani. Ua mafuli ai o tama'i teineiti. Ioe le masani. Ae peitai o nei ona pō. E ua amio ai o papi le toto. Ioe le masani. Ioe le masani e matananana tupulaga o Samoana. I le aso muamua na ou sau ai, na ole ai au e le teine laulii. Fai ia te au na ou sau e leai sa'u mama, ae talo foai mai le mama ia te au. Ina ua ou taunuu mai nei. Ioe le masani. Ua agai mai o se teine aulelei. Ioe le masani. E fia talanoa ia te au. Matananana. Ae osi ona pola e pu ou nifo. Ioe le masani. Ueue. Ioe le masani e matananana tupulaga o Samoana. O le faafiafiaga na lenei vaega o le taeao, ia, mai le aufepese a Iva i le motu tele i Salafai, ia, ma le tatou a faafiafiaga na a, ia, se tasi na a e maimoa i ai ma e silasila i ai, ia, e te atafua ma e maua ai le vibe o lenei tausaga fou, ia, ma lenei aso sikaili o le faaulupooga, ia, na e tae fua taimi mai le tatou faafiafiaga na, ia, e pei ona e faafofoga mai ai. Se ma le valu atu lea ua 24 minute le ua tei nei, ia, le itula e 8, faatalofa atu le mamalu o le atunuu i latou na e mafuta mai luga le alatele. Ia, malo lava le soifua manuia, malo foi le usu i galuega ma tiute e pei ona i ai, ia, lenei taeao. I latou foi lea e tuusilisili mai ia tulaga i tatala ai o fale, faleoloa. Ia, na e tele lava ia faleoloa na e matalatala, supamaketi, Farmer Joe, Frankie's, ia, wae o lea ou te mautinoa, ia, ona o le tele o vaega na le i o le matou faaitu. Ia, o na lautele, ia tele foi faleoloa ia, faleoloa foi ngā e na ta, o atinae i totonu o afioaga ma alaalafaga. Ia, aemaise o faamalo atu i le faletua ia Efrate ma se latou aufaigaluega, ia, i le latou atinae o togalaau, faamatagofie le maota manumalaoa. Ia, malo lava le soifua manuia, malo foi le alausu lenei taeao. Ia, faatalofa atu a le tatou polokalame. Ia, aemaise foi o le tulaga foi lea i ai ia femalagaaiga. O lea foi tilotilo atu i luga o upega tafailagi. Ia, foi nisi o faalavelave tau taavale na weekend na se mavae atu nei. Ia, manatua lea lava o lo o fai ma fai poloka a leoleo, Matagaluega o Leoleo, ia, i luga o le auala o le tulaga foi lea e moomia ai lou laisene avetaavale. O le fai o lou fusipau, laisene avetaavale la e valid. Ia, e siaki foi lea o lou sa po o lou auala, ia, po o pasi pe leai. Ia, ma vaega uma na, ia, aemaise ai o tulaga lava i le faaeteete lava, ia, ma le ave le faamuamua i le saogalemu, ia, i femalagaaiga i luga o le alatele. Fai si tele o faalavelave tau taavale, ia, i le latou saga na se i mavae atu nei, aemaise lava foi le oo mai, ia, i le masina o Tesema 2025, matuai sosoo lava vaiaso faalavelave tau taavale, ia ai soifua maumau ai ma fāoa ai, ia, ona o le tulaga e pei ona tulai mai ai. Ia, ua tele lava o faalavelave tau taavale na tulai mai i le masina na se i mavae atu nei, ia, o feagai lava o tagata ma le faasuaava. Tulou le mafuta mai lenei taeao. Ia, aemaise foi la tulaga ia e pei ona i ai o le soo na alu, po o le alu saoasaoa o le taavale. Ia, a o lea lava tatou te silafia ma tatou mautinoa, ia, le tulaga masani, ia, o manulauti lava ia o lo o tausisi foi i ai le Matagaluega o Leoleo, ia, o le ave o le faamuamua i lou saogalemu, aemaise foi o le pitolaau foi a le Faalapotopotoga Tau i Faalavelave Faafuasei, ia, o le ave lava o le faamuamua i le saogalemu, aemaise lava o femalagaaiga i luga o alatele. Te i a lea ua maimau atu ai le soifua, ia, ae le i fuafuaina se vaega faapena. Po o le tele foi tatou plans ma tatou fuafuaga, ia, faataunuuina, ia, a ua le mafai ona faataunuuina, ia, ona ua motusia faafuasei le mafutaga, ia, mai faalavelave tau taavale i luga o alatele. Ia, na ona toe avatu lava faafautuaga, ia, i le tatou atunuu, aemaise lava, ia, o tupulaga talavou, aua e tele foi lenei vaitau na vaaia ma faalogoina, ia, le leo lea o a musika i luga o taavale, i luga o alatele. Ia, faatalofa foi la i le pitolaau a le Pulega Malu Alii ma Faipule, Faletua ma Tausi i totonu o afioaga ma alaalafaga. Ia, e i ai lava nuu la ua matuai i aso fiafia na se vae atu nei e oo mai lenei taimi, matuai malu lava puipuiga foi e matuai malu lava tapu, faamalosia uma vaega uma. Nisi o afioaga ia tele o matou ia mai tua ma Savaii, ia, o aso fiafia, matuai sa tapu lava le ava malosi. Ia, matuai, ae vaai la e oo mai le taimi nei, matuai manaia leai ma se faalavelave foi na le a mea pe na tauaimisa mai ni tamaiti, ae matele lava tupulaga. Sea, sea inuga toeaiina foi na na pisa, e ala na pisa, ia o le talitalie, kikiga ia le isi toeaina le isi toeaina i ana tala malie, ia aua o inuga mea nei toeaiina, ia e manao lava le isi toeaina e manumalo kasi ana ia pe le suipi ana ia i isi toeaina, ia ae le tuumamaina foi. O tala malie na, ia toeaiina. Ae logofia lava le inuga lea e i ai tamaiti, tupulaga talavou ma, ia, e faaiu lava le pisa, e faaiu lava le fufusu, vaovao, faaleaga ai meatotino, faaleaga atu ai e le isi le maka o le isi, pe faaleaga e le isi le ulu o le isi, ia, faapena. Ae logofia lava ia fiafiaga toeaiina foi gale, ia, aua e tala masani lava ia kaka valogo ai, faapea, ia a maua lava le tailua e faamanogi ai, ia ua lava, ia aso fiafia. Ae o le tulaga lena, ia, o le fiafia sili lava ia e pei ona i ai le autu o le tatou failotu, ia, o lou alofa atu i le Atua, ona e alofa atu lea, ia, i le isi tagata. O le tatou feau molimoli lena ma le tatou failotu lenei taeao, Ia, pe afai na misi ia te oe le tatou sauniga lotu. Fai foi na misi na fai sau lotu. Ia, i lenei taeao ua tuai le ala, ia rush loa e tapena ia galuega ma tiute. Ia, o le feau foi na mo le tatou fai lotu, tauala mai i le Afioga Paia le Atua. Ia, lea na molimoli mai i le Afioga i le Peresetene a ia Iosefa atu le tatou fai lotu lenei taeao. Ia, o le feau folafola na lona uiga i nei aso fiafia, ke ofo au ia e le alofa atu le isi tagata. E i ai, e i ai lava foi, ua toatele lava foi le au faalala i luga laletele. A, le uiga o lea faamatalaga, ia, toatele o nai tagata ia o le tatou atunuu ua aisi i luga laletele. Ia, o le tulaga na, a, ia, o isi lava ta te vaai atu ma le alofa, ia, matuai sao lava lana aisi, matuai manaomia lava le fesoasoani. Ia, a o le isi lava ia vaega, e tasi lava lata kilokilo atu, a o le matuai tele foi ia le tau faavalea, tulou lou gutu ma le afi, ia, faaaoga atu ia lea upu e faafaigofie. E i ai foi lava le au tau faavalea ia e feofeoai solo, ia, o tua i afioaga ma alaalafaga, o le taulaga, a, o so o se vaega. Ia, o le fautuaga lava e avatu i nai o tatou tagata ia malaga mai atunuu mamao, ia aua e pei e faalemasani tele ia outou ia i sikaili ia le auvaega ia matou i nei. A. Ia, tautuana afai e agai mai mo faiga faatauga pe agai foi i tafaoga so o se mea, tautuana lau telefoni, o le ki o lau taavale, o lau atotupe, o vaega na ave lava i ai, a, u, ia, aemaise foi nai fanau, a, aua e le, e, e, ia, e le namalaina tulaga pei ona i ai faalavelave na tutupu mai lena tausaga tuanai atu. Alu ifo lava lea vaiaso, ia, alu ae ai le faasilasilaga, na le iloa mai se, ia, sau ai ma le ata o fanau teine, fanau tamaitai, e oo lava foi i fanau alii, a, na le iloloa tamaiti, ia, ma tulaga faapena lea sau i luga o le laupepa a le Matagaluega o Leoleo. Ia, o le isi vaega na e pei lava ua, ua sili ai ia fai mai toeaiina i le matou fale ananafi, fai ai le matou papakiu, matuai fiu le au malaga mai fafo ma, ma matou i nei Samoa e fia o e tafafao vaiga le o i se beach, ha, faataele nai fanau ma kasi lava le tala a le matou olomatua fai mai, mai leai, sugusugu ai i le kou papakiu ma a la e sefe mea uma, a, sefe outou, sefe tamaiti, ia faamalolo ai ma nai taavale, ua oo i taavale le alofa lomatua. A, sefe le penisini, ia, gasugusugu lava lea, e moi lava la na tomumu le aufaipapakiu ananafi, ia la na sugusugu ai i o le fale, a, ia, a tilotilo atu soli, Ola le toatele o le au tafafao, ia, ua, ua leai ni, ni avanoa o matafaga ma, a, ia maua ai foi la le agaga foi nga lea le au tinifu fai mai sole, ko au kau ale, ali nana, ko au kau ale se papakiu sugusugu lalo le ulu. Ia, a o le saogalemu, o lea foi la e afifi mai i si matou loomatua. Ia, le ave o le faamuamua o le saogalemu. A, ia, i vaega na. Toatele le malu o le tatou atunuu, aemaise nai tatou tagata lea na malaga mai atunuu mamao. O lea lava foi e filo ai totonu o le tatou atunuu, ia, nai a tatou tagata foi lea malaga mai, moa mai i atunuu mamao po o tatou turisi. A, lea e agai mai le tatou atunuu, ia, o lenei vaitau sole, ola se tele o le, o le tupe, a, le tupe mo faiga faatauga, o le malaga mai, ia, o tupe o faalavelave, tele o le mau tupe lea na alu i nofo, ia, i faiga suafa ma tulaga faapena lea sa faatinoina. Ae o lea ou te tilotilo atu ua toe 27 minute le toe tale o le itula e 9. Ia, lea ua maua le tatou avanoa i luga o le tatou polokalame Talofa Lava Samoa, ia, i faamanuiaga soifua ma aso fanau. E, o le aso lua lenei. O le aso lua lenei masina o Ianuari. Ia, o manatu foi toatele i latou faamanatuina latou aso soifua, ia, ma latou aso fanau. Ia, tuuina mai lau faamanuiaga o soifua ma aso fanau i luga o upega tafailagi, le tatou 2AP Facebook page, tatou 2AP YouTube channel, ia, matou faatuina atu i luga o le tatou polokalame faamanuiaga o soifua ma aso fanau. Ia, ae o le upu masani lava ia toeaiina lea ua alafai mai le taeao la ua toe foi mai si toeaina o le fale ua maea lana faga lausului. Ia pe ala po a le toeaina fai mai, Ka penga mai le kenge o ke alu e faaeva, kua kou moe umi kele. Ia ua o fafā leo a na e faalogo ai. Ia na e fafagu mai luma o le faletele la e tofafā ai ia le toeaina ma le olomatua, kua o le fale le ili failele. Sale, Ua leva alii la uma le sau o le taeao ae le toe avea le keke i fafo. Ia aemaise la, ia tatou pepe ia le New Year, a, pepe le Kerisimasi, pepe le New Year, pepe le New Year lea ua tamau i faamaumauga. Ia lea na i ai le uluai pepe o le tatou a New Year i Samoa lava ia, ia mai le motu tele i Salafai, lona lua i ai, ia le pepe i nei ituma nei. Ia o meaalofa pito i sili na ona agagatā. Ia, i, a, amuia foi nai nei matua o talisapaia le meaalofa nei tausaga fou. Ia, tulaga pei ona i ai faamanuiaga le oloa tāua a le Atua. Ae faamanuiaga o le soifua ma se whanau, ia, i lenei taeao i luga o le tatou polokalame. Faatalofa atu le Mutele i Salafai, ia, faatalofa foi le susuga ia Salesa, ma sa latou aufaigaluega faleaiga ma le latou falepaau i ina i Saleloga. Malo le usu, malo lava le soifua manuia. Faatalofa foi le tama ia Sootumua, i ina i Salavalu, ma se tofai mai lologa, ia, ma tele foi nisi o auaunaga le maua ai le seleni i tua i afioaga ma lalofaga i tua, ia, aemaise lava nuu ia e i ai ia mataaga, ia, o la e fai le latou turisi, ia, e i ai lava le auleoleo faapitoa lava ia o i latou e tiute i lenei aso, ia, fua le leaga i atu o taavale a nai o tatou tagata e maimoa ai, ia, faapena foi la o le matou faaitu i o i Tofutafoe, tele le mau mataaga, ia, i nai Tofutafoe e faatalofa atu ai i le susuga ia Vaafi, ia, ma se latou auleoleo, ia, malo lava le luluu. Ia, i lenei taeao, faatalofa atu, malo le soifua manuia. Tatou see ma se tatou faafiafiaga, ia, mo le Mutele Salafai lava ia, ia, musika o lenei vaega o le taeao. Faafiafia atu ai le susuga ia Alofipo Saolele, ia, pesepesega viviiga le afioaga o Iva, faigata le paia le aiga Salevalasi. Ia, i lenei taeao. Fai loa taga polo i le Apia Park i le isi aso foi a papalagi ma nisi o le tatou atunuu. A o i ai la le malae tapolo foi lenei po o le golf i le Apia Park. E i ai la si papalagi sa faatoa taunuu atu lava alu loa e taalo tapolo. Alu ane loa le isi alii Samoa, amo le ato foi lenei tusa o ia lea e amoa le ato. Ia, o le Apia Park foi la, ia, e tele naua pulu tetele, o mea o laau tetele foi nei ua faaigoaina o le pulu. Ta atu loa e le papalagi le polo. Alu atu lava le polo apili i luga o le pulu. Taunuu atu le papalagi i le mea lea ua faamoemoe pau i ai le polo, o leai se polo. Ua fiu e sue i lalo, fesili atu loa i le caddy, Caddy, have you seen the ball? Ae fai mai le kali a le caddy, I saw the ball sitting on the pulu. Taimi le ua Ia, i lenei vaega o le taeao lea ua toe 19 ma le afa minute le tonu lea o le itula e 9. Ia, lena, ua masani lau faafofoga ma le tatou faalogologo. Ia, i se tasi foi o siufofoga lau iloa i nei galuega tau faasalalau, ua matou ia toa mai anafi. Ia, a le susuga Ben Mamaia, ia, ma le toatele o tamalii o le tatou atunuu i latou sa amatamea, ia, i ituaiga galuega faapenei, ia, o lena, se tasi na o tatou ata puupuu. Ia, I saw the polo on the tree. I saw the pulu. I saw the polo on the pulu. Ia, le talanoa ai Pat Mama ia i si vaega foi ia le kau o le aukeli. Ia, tulaga taga polo pe afai, ia, e le silafia le uiga o le faamatalaga ma le saunoaga, ia, a Pat Mama ia, aua e i ai si vaega na le tau o le keli. Ia, le vaega na lea e kosoa ia le ako foi ngale ako ako kapolo, le i totonu pake, ia eseese uma ituaiga pate. Ia tapolo i latou foi nā le agai atu e aumai polo ma mo mea foi ngai o ti e faakuku ai i luga polo, ia o le se vaega la nā le tau o le keli, ia lea la e faauiga ai le saunoaga pe mama ia. E lenei taeao, faamanuiaga o le soifua ma aso fanau. Faamanuia atu ia le le atoaga o le lua tausaga ia o si ia o tama pele ia ia Francis Setu. Faamanuia le Atua ua aulia mai e oe son le atoaga o lou lua tausaga i le aso lua tausaga i le aso lua lenei. Ia e faafetai E faafetai ai le alofa ma le agalelei o le Atua ua mafai ona aulia mai e oe le atalii le atoaga o lou lua tausaga. Tuu le ulavale, ia, ae alofa tele mai, ia, Nana ma Papa mai Amerika, ia, aemaise foi ou aiga uma lava, ou cousins, i atunuu mamao ma Samoa nei, ae afe ma afe alofaaga i lou tinā, ia, mo oe baby lenei taeao. Happy birthday Francis! Ia, manuia tele le aso fanau o le atalii. Ia, faamanuia le Atua maua nisi tausaga se tele. Ia, aemaise foi latou faatino, faasino i ai, ia pe fitoitonu i ai lenei aso, le aso lua lenei o le masina, ia, o Ianuari. Manuia tele o tou aso soifua, manuia tele o tou aso fanau, ia, i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafiafia atu lava pese nei ia Aniseto Falemoe, ia, mo i latou uma lava faamanatuina ia se tausaga faaopoopo o le soifua ma le ola, ia, i lenei foi aso. Happy birthday, manuia tele o tou aso soifua. Se aso faamanatu, anniversary, ia, o maa foi ia o nai o tatou tagata ua maliliu, ia, manuia tele fuafuaga pei ona i ai lenei aso lua. Manu. Le polokalame o le Ofisa o Komisi o Galuega a le Malo, Talofa ma le Laufofoga Fiafia. O le sini autu o le faaleleia o auaunaga ina ia vave ma atoatoa lona faatinoga ma ia faia ma le laufofoga fiafia. Ia faatauaina le faaleleia o auaunaga lautele ma ia faamalosiaga tausili a tagata faigaluega uma a le Malo aemaise taimi e tautua ai mo le mamalu o le atunuu. Ia mataataata ma faaaloalo. E faatauaina foi finagalo faaalia a le mamalu o le atunuu e ala i pepa fesili ma le galulue faatasi ai ma le mamalu lautele. O le naunautaiga ina ia tuuina atu se auaunaga ma le laufofoga fiafia ma le faamaoni e faamalieina ai so o se tasi o le mamalu o le atunuu i lona vave ma le lelei atoatoa. Ma o nei suiga uma e amata mai iā oe. Faamaite suiga lelei. Talofa ma le laufofoga fiafia. Tatou polokalame na talofa ia i lenei taeao talofa lava Samoa le manulauti lava lena ia lea sa tauave mai lava ia taulamua ai le tatou ofisa foi e puleaina ia tagata faigaluega a le Malo le vaega lea le PSC ia i le latou anavatau lena talofa ma le laufofoga fiafia ia i lea taimi ma lea taimi lea foi la i ai le faataua o le tatou polokalame talofa lava Samoa ia i lea taeao ma lea taeao. Ae seesee ma le tatou taimi o lea ua toe 10 minute le toe na talea o le itula e 9. A talofa atu le susuga ia Iosefatu Lauano, malo le soifua manuia lenei taeao fou. Ia, manuia le tausaga fou. Alofa atu manuia le tiute, ia, valaau atu i Hamilton i Niu Sila. Faafetai tele lau susuga Iosefatu, manuia foi le tausaga fou lau susuga ma le aiga, faafetai tele le mafuta mai, ia, manuia tele tiute ma faiva o lenei aso. Faamanuia atu ai foi ma le tausaga fou, ia, Mam Ulberg i nai Niu Sila, ia, aemaise o le uso ia Ofu ma le tautoga, ia, aemaise foi o le susuga Pastor Isaia Lameta ma le faletua ia Lisa ma le nofo a alo. Ia, Happy New Year! Manuia tele le tausaga fou ia te outou i ina. Nai tau aiga uma lava foi i Niu Sila ma Ausetalia, ia o uo ma paaga ma le tatou 2AP nei, ia manuia tele le tausaga fou, ia i le maimoa faafofoga mai a lo tatou atunuu. Tulaga pei ona i ai ia lenei foi taeao. Lamalama iu le tatou polokalame Talofa Lava Samoa, ia e le mafai ona tuua i lalo le agaga faafetai tele lava mai le tatou polokalame nei, ia i le mamalu o le maualuga o le paia nai a tatou paaga, ia mafutaina le tatou polokalame ma le tatou faatalofa i lenei foi taeao le aso Faraile lenei, le aso 2 o le masina Ianuari 2026. Faafetai tele atu lava i nai tamā ma nai tinā, ia aemaise loaloa nai tatou paaga tamalii, ia o faletua ma tausi, ia o lo o mafuta mai i lea itu ma le itu e pei ona i ai tatou feau tusitusia i luga o upega tafailagi, ia faamalo le soifua manuia. Le susuga Lua Manuvae Petelo, manuia le tausaga fou, ia faapea foi ia le Utu Mose, alofaaga mai Christchurch, faafetai tele lau susuga Lua Manuvae, ia manuia foi le tausaga fou, manuia fuafuaga o lenei aso. Ia, e i ai le manatu, o ua tatou i ai i le siui o le tatou polokalame Talofa Lava Samoa i lenei taeao, ia, o le agaga faafetai lena. Faatasi ai ma alofaaga mai le Pulega ma le Aufaigaluega a le 2AP nei, manuia le tausaga fou, ia, i le mamalue ma le paia e o nai o tatou paaga. Ia, fea le tafa o le atunuu, aemaise foi o lenei kelope o lo o e faafofoga maua tatou faasalalauga. Agalelei atu le Alii i fuafuaga faagasolo, galuega ma tiute, malologa foi o lenei vaitau, ia, o nai fanau o lo o i ai aoaoga i atunuu mamao, ia, aemaise o le mafuta mai, ia, faamanuia tele lava le Atua, ia, i fuafuaga faagasolo. Aemaise o le tatou atunuu, ia, e i ai nisi o i latou o le a toe taliu atu i atunuu mamao i lenei aso, ia, po o lenei se taimi o lenei aso, po o le afiafi, po o le po a nanei, agalelei foi le Alii i le toe taliu atu i nā atunuu faalalau, ia, o luga o alatetele, aemaise foi i luga o le sami ma le ea, faataunuuina i outou atunuu o lo o nopia i ai, ia, auā ia sailiga manuia foi a nai fanau ma tatou uma. Ia, fai le tala masani foi na e fai aso le Alii, tatou toe feiloai foi i lena tausaga fou, ia, i le alofa ma le agalelei o le Atua, aemaise i latou lea o le a toe malaga ese atu, ia, ma le tatou atunuu. Ae tatalo atu foi i le fetalaiga ia Fuatia ma le faletua ma le tausi i lenei vaega o le taeao, le aiga Agalii, ia, manuia le tausaga fou, lau susuga le Aloalii. Ia, malo lava le onosai, ia, i lenei taeao. Logofia le tagata ua leva na usu, ia, ua la ua ready lana malua o le taeao. Ae taualuga le tatou polokalame Talofa Lava Samoa i le tatou faafiafiaga ma le ofepese le 75 i lenei taeao. Ia, se i aulia foi, ia, le matala itula 6 le talaina o tatou faasalalauga i le aso Gafua, ia, ona toe i ai lea o le faaopoopoga o le tatou polokalame Talofa Lava Samoa. Ia, ma le tatou polokalame lenei taeao, ia, aemaise o le pulega ma le aufaigaluega. Alofa tele atu lava le mamalu o le tatou paaga. Manuia lenei aso, God bless. Tatou faaiu le faafiafiaga, lava le Mission Tally itula 9 tatou se mai, ia, e tatou tala lipotia tuusao mai i le leitio faavavalo Niu Sila lenei taeao. 5 stars, love and passion. Sometimes things will just happen, and they happen for no reason. You feel the world is against you, and your whole life color is blue. But don't worry, 'cause I'm true. These feelings I feel for you are feelings of love and passion. And don't forget the satisfaction. You got love and passion will never die. Oh no, the feelings of love and passion. And don't forget the satisfaction, yeah. You got love and passion that will never die. Well, sometimes a problem arises and it hits you when you don't need it. Then you find the answer eludes you, which leaves you nothing that you can do. But don't worry, 'cause I'm true. These feelings I feel for you are feelings of love and passion. And don't forget the satisfaction. Ooh, you got love and passion that will never die. Oh no, the feelings of love and passion. And don't forget the satisfaction, yeah. You got love and passion that will never die. Jam on. Oh no, you got love and passion. And don't forget the satisfaction. You got love and passion that will never die. Will never die. Love and passion. And don't forget the satisfaction, yeah. You got love and passion that will never die. You got love and passion will never die. Ooh, baby, got love and passion that will never die. Ooh, oh, oh, you got love and passion that will never die. Oh, yeah. Ooh, you got love and passion will never die. Put your hands up. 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 E fagogo ai i le kalaga o atu i lau tapuaiga. Faakei ai le aiga tauaaga Falelatai ma le Tamaaiga. O le tovagalale ua ave i Amerika. Sakamalafagaalu, ua se o mapoga tiga. ia maua, saili ia maua, ae matuai fasi. E talofa e, talofa i le afioga i le Kovana. Le iloa lava pe ai ua ulufia, ua ulufia ni agaga leaga. Se manua ku sau ma se vai se i faakaukala. Pe leo amio paopao ma mageo le mafuaaga.